Merka la Kau Verdi ta bendedu di un forma diferenti kel ki é. Tipo li dinheru txiga panha no. Ka é. Crazy bro. Sa toma di ken ki sa ta djuda pa da un algen spesifiku mesmu asi bu ta bai bu ta konsigi atxa kuza amarelu pa fla. Ti propi ta trataba nos sa ta intende. Tipo era un un kompetison sosial ki nu ka tinha idadi pa nu tinha el. Trazidinha la nha skola primária N kai riba sanita. Ser sensível gosi li é proibidu na sékulu ki nu sta vive. Sosiedadi ki nu tene gosi é proibidu bu ser sensível. Es ta aproveita di kela pa es kaba ku bo. Nu ta trabadja duru, vizon na futuru é ti ki nu odja. Nu ta luta sen kansa, gara nu ta avansa é ti ki nu alkansa. Normalmenti é 3 kambra ki ta funsiona, oji nu ta ben sta so ku un kambra si. Ma ki ta konta é mensaji, ki ta konta é ka kambra, é ka nada, ki ta konta é ma nhos sa ta obi mensaji i ma nos ma nhos sa prende algu li na kel podcast li, Black and White Podcast. Nu ten objetivu di ilustra artistas, jovens ki sa faze diferensa, jovens ki sa ta traze, ki sa ta inova, ki sa ta rivolusiona. Oji nu ten un grandi joven li, Samir Silva, el e sa ta faze txeu pa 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 kultura memu, pa kel trabadju ki el ta faze di motiva pesoas é un kuza ki na munti país, Brazil, Merka, pesoas ta faze-l. Kau Verdi N ka odja txeu joven ta faze-l, Samir. N ka odja txeu joven ta ta faze-l, abo sa faze-l i N konekta ku bo pamodi mi tanbe N ta kre faze-l. Mas i alvês nu ta toma txeu balansu, sima kantu ki N kria faze podcast, N kria faze-l, ma N toma txeu balansu antis di N konsigi da kel primeru pasu. Pur akazu N da primeru pasu, foi un bon susesu, sa ta ser susesu memu, txeu feedback puzitivu. N faze keston di post kel vídiu di meu Antis di bu ben, só pamodi pa mostrou, like, mano, N ta odja bu trabadju, N ta admira bu trabadju, ami mesmu N ta kre faze kes cenas la, pamodi mi é un joven super motivadu, super ta kore tras, go getter, N ka ta durmi na forma, nton N fla, xa-m konvida-l ben li, kel enerjia ta sirkula, i you know, nu ta nu ta bai na kel vibe nice. So Samir, Normalmenti li senpri nu ta kumesa ku stória di pesoas desdi tras pa pesoas na life ta sa ta odja-u, es ka sabe di undi ki bu ben, ken ki bo é, es pesoas ki ta sigi Black and White, dja bu ten bus fãs, klaru, má i ten pesoas ki ka konxe-u, bu sta na Mérka novu, ta akredita kel-li é un bon oportunidadi pa pesoas na Mérka konxe-u, pamodi bu staba na Kau Verdi pa txeu ténpu, bu sta li pa poku ténpu. Ya. Nton konta-nu, fala-nu kenha ki é Samir, kel parti la, ken ki é Samir? Bon, É fásil fala di Samir pamodi ami é sima munti di nos kabuverdianu ka si. Nascidu i kriadu na Vila Nova, fidju di Samira, netu di Lu, ma ami é más fidju di Lu ki fidju di Samira pô, nha avó ki kria-m. Bazikamenti nha infánsia foi, modi ki ta fladu, foi meiu termu di tudu kuza, bu sabe? Foi difísil, foi fixi, foi foi meiu termu di tudu kulminadu da na un na un ser umanu ki mi é oji. Um, gratu pa tudu kel ki N pasa desdi mininu uh, na Vila Nova, dja N kokô na ladera, sima ta fladu, dja N ta bai na rua, You know, N ten un sikatris li na, li na pulsu, ki é di un dia ki N ba, N ba trazidinha la nha skola primária, N kai riba sanita ki sta la, kes troku fika la kebradu, N kai riba del, N korta modja. So, é kes pikenus kuzas li ki N ta ba ta lenbra desdi, desdi nha di nha inísiu di vida, né? Pa N ta atxa ma infánsia é kuza ki ta marka-nu, bu sabe? Ya, ya. I, i é kel-la. E fala, ya, N ten, ten, ten lenbransas di kes kuzas di ba furta zidinha, tanbra. Ya, ó, nu ta fujiba, nu ta baba mar na óra di ben na kes ladu Palmareju Baxu, tinha txeu Yep. kazas ki ten ses simenti, ki ses zidinha, nu ta furtaba. Ta rabola. Alvês guarda ta metia-nu dianti, ya, tudu kel-la. So bu nanse na Vila Nova, so i bu izerse kel funson ku ta izerse gosi pamodi sema bo é videographer, right? Na Kau Verdi bu fazeba el la na Kau Verdi? Sim, nta, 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 só pa só pa finaliza kel parti di, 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 di. Xa-m re, re, elabora kel pergunta li. Na Kau Verdi bu tive algun trabadju i formal, trabadju ku saláriu and everything? N ta trabadjaba propi na ária propi, bu N ta trabadjaba na karbon, ki é un di ke un di kes maior maior empresa, pa mi é numeru un. E mi dja me, mo ki ta fla, mi é suspeitu fala, bu ta intende, pamodi N ta trabadjaba la, ma pa mi é numeru un, sen dúvida, en termus di kriatividadi, en termus di kualidadi ki nu ta entrega, bu ta intende, N trabadja la pa dos anu. É un enpresa di vídiu? Enpresa di vídiu. Na verdadi, Karbon é enpresa di marketing i produson audiovizual. É ka enpresa só di vídiu, bu sabe. Um, undi ki sin, sima N sa fla bo, pa N konta stória di Samir, N ten ki ta konta, sin, nha infánsia, mas parti ki N ta atxa ma más faze-m kresce. É, é kel, é kel parti la, é parti más di konxe pesoas novu, sta na meiu di pesoas novu, má nu ta txiga la, N ta kridita ma nu ta txiga la. Leba, leba, ba ta fala, fala di tudu kel-la. Nton, nton bazikamenti é si, tipu, N sai di Vila Nova, má mora na Txada, ku 17 pa 18 anu. Nton, ki má mora mi sô, pa nha tia ben Merka, N bai fika la se kaza, tipu, N ta toma konta se kaza, ka si? Nton, N fika la, dipôs mi N konxe nha irmon Alex, N ta fala irmon pamodi é kel-la ki, ki, ki kuza ki nu kria, bu sabe. Nton, ke ben aprezenta-m kel mundu di audiovisual, ben mostra-m pamodi mi ta fazia komédia. Bu ta ntende? N ta atxa ma N foi un di kes pioneru na internet na faze komédia. Mi é di ténpu mini blá, di ténpu, bu ta ntende? N tinha, ya. So, e ben aprezenta-m kel otu parti, tipu, bu ta, nu ta pode, bu ta pode faze otu kuza ki ka é komédia, bu ta ntende? Pamodi nha, nha, nha vida éra komédia. Ok. Yo, N ka ta odjaba nada más nha frenti, sô komédia, sô komédia. N ta viveba komédia, N ta respiraba komédia, bu ta ntende? Ok. Nha fotu di, di, di Facebook, antis di Instagram, nha fotu di Facebook era Fábio Porchat. Se ka era Fábio Porchat era e mos la ki fazia a máscara. Como que chama? Vix Julian la. Brother ki cabeça ka sa fixe mas. Jim Carrey. Yeah. Então era aquele lá que nta poba na poema, nta viveba comédia, nta respiraba comédia. Então eu bem mostrando aquele outro lado. Não. Calma. Txega kel otu ladu li, kual é? Dipôs ba ta entra na audiovisual, pega kamera na mon. Primeru kamera ki N kunpra foi nha manu Leonardo, la di Kabisera, nha irmon desdi infánsia tanbe. Tipu, e manda, e ta sta na Mérka, e manda-mi dinheru, e fla, Yo, kel é un prezenti ki N sta da-u, kunpra bu kamera pa nha mô sa ta kurti kel sena. N kunpraba éra un 70D, si non mi inganu, si. Era Canon, yo, N fika tipo, panha câmera, fika ku câmera, ta tra foto, tra rapaz foto, N fika ta kuza, kel kuza ba ta, ba ta kria kel encanto pa el, bu sabe? Dipôs N fla si, não, é kel-li ki N kre faze sim, txeu N fla, é kel-li ki N kre faze. Dipôs Alex ba, ba bate na kel ideia di kria empresa, kria empresa, N ta, primeru N kumesa ta trabadja ku el tipo, sen saláriu, sen nada, sô pa N panha kel, kel, kel speriênsia. Dipôs ki el ben abri karbon, foi primeru algen na ki el kontrata, primeru tudu kuza. E, e do resto é história, boy. Do resto é história. Bo na Cabo Verde, ki liceu ki bu bai? Técnica. Mas nka termina liceu. N bai ti, N studa ti désimu anu. Pa mi skola sempre ta fazia mi confusão, pa ma manera ki professores ta odjaba nos, manera ki skola em si próprio ta trataba nos, você ta entende? Tipo, era um un competição social ki nu ka tinha idade pa nu tinha el. Você entende? Era ke ki ta baba ku midjor shoes, ke ki ta baba ku midjor roupa. E mi como, N sa fla, eu, eu tipo, N kria na nha kabesa tipu un inferioridadi na mi mé, di fla, no, mi é ka kapaz di konpiti ku es, pamodi tipu es tinha dinheru, bu sa intende, era, you know, skola teknika é skola di kopu leti, sima es ta fla, bu sa. Ma N bai pamodi N apaixona pa un minina la, N bai di di paixon, bu sa, tipu, ya, nton, ma é un kou ki N ka adapta. Ma abo ti désimu désimu anu ki bu para, ka sima? Yeah. Ma bo éra un alunu, like, bon alunu ô bo éra más ô ménus? Bu. No, mi éra, tipu, na matimátika, kuzas di númeru, N ka éra bon. Mi éra pésimu na matimátika. Dipôs di oitavu anu, ninhun testi N ka faze más. Dipôs di oitavu anu, nunka N faze ninhun Más testi di ba matimátika. skóla pa ser ki é pa bo. Mas, en termus di stória, kes, kes ki é di kabésa, kredu, ka tinha. Tudu pesoa, N ten, konta ténpus ku nha pesoa di purtugês, fantástiku, pamodi mi éra fudidu. Mutu kontráriu di mi, ami matimátika é nha fórti. Kabésa, pá! Ami nha má Ami matimátika kel-la ka éra ta nha bai. fórti. Nah. Ami, ya, désimu primeru, désimu sugundu, ta panha kes midjór nóta própi. So, Mérka, bu ben Mérka. Modi ki bu ben Mérka? Ya, N ba, pô, N sabe, N ka sabia, né? Merka foi funny pa manera ki N konsigi ben pamodi foi di repenti, bum. Ok. N ba, N fazi un tour ku Sig Sabura, pa na, na kantu N staba na Karbon, ben kel oportunidadi, kel sena, N fazi un tour ku Sig Sabura, bum. Tour di repenti Samir la di Vila Nova sta la Europa, tudu pagu, sima ta fladu, konxi mundu, N fika dislumbranti ku Europa, N fika uau. N fla si, nau, li ki N kre ben vivi. Sig Sabura lebou Purtugal na trabadju. Europa mesmo, foi, Europa, foi 4 tudo. país. Yeah. Ok, 4 país. So, foi carbon, na verdade. Pô, não tá, tinha não tá trabalha com assim, então não tem uma parceria. Uh, então, quando que a Europa fica, uau! E, e Holanda, para ser mais específico, Holanda foi um país que fica tipo, que ele que existe. Você tem que abrir o olho e falar assim, oh, que ele que tem hipótese meio real. Você entende? Que tem hipótese meio real. Então, assim, não, olha quem crê vive. Então, depois volta para Cabo Verde, Nha ex, nha ex namorada é fã si Oh, gosi ke bu ten di bon Pó, sempri sabe ma N kre ben Merka É un sonhu di mininu, desdi pikinoti Yeah, N ta kridita ma maioria algen na Kau Verdi ten sonhu di ben Merka. Yeah. Yeah. Nton, é, é, ba, di meu más, ta fla, di meu sonhu más alimentadu própi, pamodi E ex-maridu nha avó, ki oji é falesidu, E ta sta na Merka, nton tudu bes ki e ta bai, e ta konta monti stórias di Merka. Bu ntende? Nton e kuza ki desdi mininu e instiga-m, e pô-m tipu, ah, Merka. Nton N fika ku el na kabésa. Nton, un belu dia e fla-m si, Ô, bo dja bu bai Europa, dja bu tene bon trabadju, bu ta ganha bon dinheru, ba pidi vistu pa Merka, bu ba konxe. N fla, ya, N fla, ok. N ka liga. Kel otu dia, e, e manda mensajen, e fla pa manda-l, pa manda-l fotu pasaporti, kel-li, kel-la. N manda-l, e marka tudu kuza el. Marka tudu kuza, e da-m so dia di bai. Dia di bai, sima intrivista, ma N bai, N sai di trabadju, N bai tipu, whatever, ke ki da, da. Txiga N bai, konsu fase-m, konsu no, ajenti di, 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 di embaxada faze-m dos pergunta so. Pergunta-m so pa ke ki meste vistu, N fla pa féria. E fla-m, i kantu ténpu sa ten la? N responde-l, dja sta. E fla, undi ki, e punta-m se N kustuma viaja. N fla-l, ya, dja sta, e txiga na vistu. E fla, kinta-fera bu pasa bu toma pasaporti. Kantu N sai di dentu di embaxada, pasa un fita na nha kabesa, pa 2016 N ba tentaba pidiba vistu pa mi ku nha tia, ma N ka konsigi. Nton pasa un filmi na nha kabesa, tipu, you know, tudu kuza ten se tenpu. Yep. Totalmenti diferenti di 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 meu. Sima N fla-u, nu sta ben faze un diálogu, N ka sta fika ta bai pergunta-resposta, pergunta-resposta. Ami Merka N sunha ku el dia ku noti. Ami N ka ta para di pensa na Merka, yo. Yo, mi si N ka binha Merka, N ka sta ta odja nha kabesa dentu Kau Verdi. N tinha ki ta ben Merka, prinsipalmenti pamodi na monti, munti pesoas ki ta sta na nha zona sai di la ben Merka, maioria nha nha midjor amigu, tudu rapaz ben Merka, N fla LP, mi nha kabesa li Merka, li Kau Verdi, N ka sa odja memu. Nton, N da spirienti N kaba pa ben Merka. Samir, Bu sta li na Merka resentimenti, nu ka konpleta un anu. Podcast di Black and White ten pesoas ki ta odja-l na Kau Verdi, na Fransa, na Purtugal. Munti pesoas memu ta vive na Europa, es ten dizeju ben Merka. I know that. Bu ka ten konpleksu, bu ka ten nun di fala pesoas kel real realidadi di bu ka binha féria, bu ben diretu bu fika. Ben diretu, foi Bu ben primeru diretu vez, bu fika. Fala pesoas di realidadi, mo ki foi Ben Merka odja tudu kes kuzas di inísiu, kel struggle di inísiu, ki N ta kridita ma inda bu sta ta pasa, inda inda bu sta na kel fazi la. I fala pesoas di mo ki foi inkara realidadi li na Merka, un novu mundu, un novu país, novu tudu kuza, konvivensia, lingua, tudu kila, mo ki sta ser. Trabadju ten ki ta kumesa la di baxu, tudu kila. So, so, so termina di N sta ta partilha link. Ok, ma ka skese pergunta dipôs bu. Não, ka ta skese. Ah, xen interesse ku pessoas na live. Ah, pessoal, ah, kel podcast li sta ben ser mesmo interessante, apenas início ki nu sta nel. Ah, Zeni, djobe si voz sa ta sai nice and clear na, na live. Por favor. Djedje, dja N txekou, dja N txekou, nu sa da un break ali Djedje, ma. ben sta sta li. Nha, pô, Djedje, bu, N ta obi Djedje desdi mininu, mos. E tene un podcast Quer dizer, ku ki ka puto. ta obi Djedje desdi mininu? Ki ka ta obi Djedje? Djedje ki ka obi li E ta tene un, surdu. e tene un podcast oji ku ku uh, Um é, um é, putugizinha. um é, um é cena, yeah. Yeah, e sim, respondendo a bu pergunta. Bom, Yeah. Merca é, é pa ke ki tem coragem, em primeiro lugar, primeiro coisa que tem que ta fla é kela, pamodi é, é difícil você Tipo, é relativo, dificuldade é relativo li si, ok? Pamodi ten mutu algen ta pasa di munti forma, ami N ka N ka ta fla ma N pasa kel dificuldadi si, nen ma N sa ta pasa kel dificuldadi si, mas dificil pa mi sa ser adapta, bu se? Sa ser adapta pamodi N tinha tudu algen la Cabo Verde, nha mai ku nha ku nhas irmons ki é pesoas más inportanti ki N ten na nha vida, nton pa N ben li pa N dexa-s pa mi dja kel-la é ki é más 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 konplikadu, bu se? Ka tinha más nada ki N pode fla-u si, ah i Trabadju kantu ki mi é logu N trabadja ku nha tia na pintura, nha tia é irma di nha mai, un algen fudidu, fantástiku dimás. N trabadja ku el mésmu sen sabendu nada, ma el ta paga-mi kanpion. So, na Kau Verdi dja bu fazeba kes physical labor? Bu ka trabadjaba nun trabadju ku mô? Na Kau Verdi? Ku el tanbê, na pintura, ku nha tia mé. N tinha kuzê. Oh, so bu tinha speriensia na pintura Nah, des ki Kau Verdi? speriensia, ki speriensia. Mi ta baba so mara velha ta paga-mi simé. Yeah. Pa irma di nha mai. So, e ta paga-mi anyways, so pa N ka fika na na rua atoa. Ma ya, dipôs, sima N fla-u, Merka é é é difísil sin, mas N ta atxa mesmu difikuldadi individual, é ka igual pa ningen, bu sa intende? Ma é difísil, pke ki sa ta ben ten ki ta tene en menti ma é ka mutu sima el ta odja, sima algen ta bai la Kau Verde ta konta-u. Ya, Bu nau, sa pamodi intende? la Kau Verde gentis ta ba odja-nu i so ta bai ku dinheru ki dja nu djunta, Ya. ki ka sai, mo ki nu ta pasa mal pa nu djunta-l, Ki alvês bu ta dexa bel pa tras, bu ta dexa tudu kuza. Ah, nau, realidadi di Merka, man, dinheru difisil djunta li. Dinheru ka ta djunta, bu ta bai, ó ku sala, djuda algen 20 dóla, djuda algen 50 dóla, é txeu la Kau Verdi, 5 kontu, ó ku algen, é txeu. Nton es ta poi na ses kabésa ma Merka é un téra rei di sábi, ma tudu algen ten dinheru. Ma tudu difikuldadis ten li. Di ten pesoas ki, izénplu. guarda-fatu e 3 sapatu ki ten li na Merka. Ma ora ki ta ba feria e ta kunpra 10 o 8. Ma li na Merka é ka kel realidadi li. Ropa ta ba Kau Verdi tudu ku selu. Ma li na Merka bu ka ta bisti ropa ku selu senpri. Bu ta bisti ropa regula i tudu ora. Samir, kel parti di Merka li nu ten ki ta para nel mas txeu. No, for sure. Ben Merka bu sta na pintura. N staba. Gosi no, gosi N ta faze trabadju di vídiu mesmu, ten un amigu di meu ki txoma Javier. Dja bu konsigi kamba logu na bu ária mesmu? Mutu rápidu, desdi kantu ki N ben N ta fazeba. Pamodi ki logu ki N ben, N faze un invistimentu ki oji N to na, N to na dizinvisti sima ta fladu, pamodi ka da mutu sima N ta kria, N tinha ki ta slow down nha kabesa. Nton, logu ki N ben, logu N faze vídiu. Primeru, N txiga Mérka, kuzê, dipôs di un mês N faze un baby shower, ki foi primeru vídiu di baby shower ki N faze na nha vida. Foi un vídiu fantástiku, klienti ama dimás. So, dés ki N ben, N sta en kontaktu ku nha ária. Dés ki N ben, nunka N ka afasta di vídiu. 3 dia atrás N sa ta filmaba, bu sabe. E, Ok. Yeah. Ma bu e ten kel konsistênsia pa da-u dinheru pa bu. É kel esa foi, inda não. Ya, kel anda. Inda não, pamodi N ta atxa tanbê ma sta sedu. Tudu kuza ten se tenpu. Bu sabe, ningen ka konxe-m, ma bu ta anda saindo ku algen ka ta sai si N ta fai vídiu. Bu sa intende? N faze 2 videoclip a tempos ki ki nha manu Beto. N faze 2 videoclip, foi foi un kuza, un trabadju di 2 dia, ma foi un kuza inkrivel, un kuza top, speriensia tanbê. Pa nunka faze un videoclip mi so. Sempri ta fazeba na na empresa, nton tudu kuza basikamenti sa ser novu, pamodi sa ta fazel mi so. Era empresa, era un konjuntu di pesoas, bu sa ta intende? Gosi tudu é mi so, nton é diferenti. Ma N ta atxa ma N sta na kaminhu sertu, serteza. Bu sa bu sa atxa ma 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 futuramenti ma video ta ser bu full time Yeah, job? ma ten, yeah. Kel-li ten ki ser, é ka é ka ne é ka skolha no, ten ki ser. E ten ki ser. Yeah. Mo mo ki sa ser ku lingua, pamodi N ta N ta kridita pa ser bu full time job bu ten ki ta deal ku yeah. diferentis rasas, pamodi so kriolu é ka sufisienti. Yeah. Pa kel Ti nan ka filma kriolu pa es. O ti no ka filma kriolu. Sa ta trabadja mas ku Mas ku gentis, tipo, kriolu N filma Beto ku nha amigu ki N foi ma fazel kel baby shower. Ningen mas. So spanholada ku ingles ku ku italianu ku munti rasa diferenti. Ya, ok, dja nu panha un bon bazi la sin sin. Gosi nu sa ta bai na kes razon ki bu sta li, mas é pamodi kes vídiu ki bu ta post ki mi é fan des, ki N gosta del. Nton, fala-nu, modi ki bu kumesa ta ta faze Vídeo pa motiva as pessoas. Mo ku kumesa ta faze kila? Bom, motiva, motiva nomi propi ta fla, bu ze, motiva é pa nu, é pa nu inspira, pa nu, é motiva di tudu algen. Pa motivason nu ka, é ka, é ka un, é ka ten un pesa, é ka ten un kuza ku ta encaixa, ta fla, ok, N sta motivadu gosi, bu ze, motivason é un stadu di spiritu. I mi N ta sta, N ta sen konstantimenti en kontaktu ku pesoas, ku, ku Ku algen ki ta motivan, ta inspiran. Bo sa ta intende? Nton, N fla, N fla si, No, kalma si. Ami N ta papia sabi. Ma N ta papia sabi. N tene knowledge, N tene un spiriensia pur tras di tudu kel ki N pasa. N ten 25 anu, ma N ta, N ta, N ta pensa si un kuzinha más a frenti. Nton, N fla, No, xa N kria un prujetu pa sima N fla-u, N ta fazeba. Gosi li N ta kumesa da bugs pamodi dja N fala ku bo, N ta atxa, no, N sa ta fla informason, ma N ten ki ta fla tudu di novu. Yeah. So, Modi ki motiva ku Anti bu fla, anti bu fla, pamodi nu staba na kel parti di Kabu Verdi i ke di kela, Djedje tene un pergunta li pa bo. Yeah. Bu atxa ki imigranti leba iluzon pa CV, tipu mostra kes marka sabendu ki populason ka ten komu alimenta ke tabu? Bu panha kel pergunta la? Torna ripiti, ripiti. Bu atxa ki imigrantis ta leba iluzon pa pa CV, tipu mostra kes marka sabendu ki populason ka ten komu alimenta Ke tabu? Zé nem pergunta, el ben perguntar? Ninguém entende, ninguém entende, ninguém entende, ninguém entende. N ka ta fla, n ka ta fla, n ka ta fla leba iluzon. N ka ta fla leba iluzon, né? Pô, kada kenha ta, vitória di kada kenha é di kada kenha. Você, mi si nha vitória é pa N tene un major na pé, kel-la é nha vitória, you know? Like, é di meu, você entende? So, N ka ta fla iluzon, mas Sin, Merka la Kau Verdi ta bendedu di un forma diferenti kel ki é, for sure. Tipu li dinheru txiga panha, no. Ka é. É difisil pa karalhu fazi dinheru, bu sa ta intendi? So, bu ta fazel sin, bu ta bu ten ki ta ten un stratéjia ekonómiku fixi pa bu sta fixi. É ka sima ta pensadu, ningen ka ta sta bandi dinheru sima ta pensadu, bu sa intendi? Ma ya, é un é ka iluzon no. É Ta bendedu diferenti sim, ma ka é un iluzon. Pamodi kada kenha, sima N fla-u, kada mi N ta akridita ma kada kenha ten se persepson di un sena. Pur isu N ka ta fla ma é iluzon. Você entende? Mi gosta si ten un bon ropa pa mi é kela ki é nha vibe, you know? I pa bo é ten un bon kaza, N ka ta forma iluzon, você. So, é ta bendedu sin, Merka la Kabu Verdi é bendedu di un otu forma, for sure. Bon, N ten un, N ta da nha opinion la Sansan. Kau Verdi é undi ki nu nansi, ki nu kria, ki ten txeu pesoas ki konxe-nu la. Nu ta kre bai moda bola, ma dja nu ben Merka, nos ki sa manda, nu sa li, dja nu ben pa tras, odja-nu li, bazofu, tudu kel-li, ki munti bes li na Merka é ka si ki nu ta sta. Yeah. Você entende? Nu ta sta li ta struggle, nu ta sta li ku renda pa tras, nu ta sta li ku kreditu kor xeiu dívida, nu ta, kel-li ki é realidadi. Yeah. I know ma kel-li ki é realidadi. Nton, um, i mi nen ka ta ben fala di kel, mi bai primeru bes, N staba la bola, bola, bola. No, ma nunka mas, mano. Kel-la N ka ta faze-l nunka mas. Uh, Samir, uh, na kel, ago nu bai, nu ent, nu vou da pa trás pamodi kel pergunta di Djedje, ago nu bai, mo ki bu kumesa ta faze kes vídeo di pa motiva pessoas? Yeah. So, sima N fla-u, motiva, N ta fazeba el na stories. Era na stories, tudu dia N ta fla dika du dia. Era dika du dia pa N ta odjaba na, na, na interason ki pessoas tinha ku mi, era más o ki N ta falaba ki fotus. N ta poba fotu, ta tinha un, ma ki N ta falaba pessoas ta interajiba más. N fla, ok. Pamodi sénpri N kria fazeba algun kuza, bu sa ntende? Sénpri N ta kria fazeba algun kuza. É ka éra komédia, komédia ben dexa di ser nha nha kuza di faze i N fla si, nau, ten ki ta faze algun kuza asi ki N ta ki N ta fika déntu di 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 radar di algen. Nton, N kumesa ta faze na stories, tipu, dika du dia, oji labanta, da kel-li, kel-la, kel-la. Dika du dia, oji, né? Dipôs kumesa ta ten kel engajamentu, pesoal kumesa ta gosta, yo, bu ta, oji N staba mas, N staba más ô ménus eskanbradu, N odja bu stories, N fika uma animadu, dja da uma, uma motivason, kel-li, kel-la. N fla, opa, sera si? Ba ta kontinua, ba ta kontinua, N fla, pera, xa-m, xa-m, xa-m panha kel kuza li, N stika-l, N pô-l un kuza mésmu di, di, dignu, né? Nton, di la ki surji Motiva, bu sa intende? Motiva, N panha un nomi sinplis, ki é un nomi ki é, ta faze, ta faze jus a projetu. Projetu Motiva é más di ki vídius pa Instagram, kel-la, kel-la bu pode ben ten serteza. Gósi, es sta na un fazi di sin, di nu ten bazi, di ten komunidadi, di nu, di sabe di kuzê ki nu, ki nu krê pasa, kal ki é mensajen ki nu krê transmiti. Óki N fla nu, é pamodi Motiva é ka di meu, Motiva é di tudu ken ki sta la, bu sa intende? N ten un komunidadi ki gósi li. Txeu é só pa N ka konta mintira. Ali sin Petty Barros fla, Oi Samir, ami ta obi bus vídeo tudu dia. Petty Barros. Thank you Petty. So, 300 algen, ten 300 algen na nha channel, ki é un sena ki novu ki Instagram faze, N kria 300 algen ta edita i tudu algen la ta sta la ta da kel palpiti, da kes fala. N kumesa ta xinti tipo, no, pesoas sa ta interesa pa kuzê ki N sta fala. Primeru vídeo ki N faze foi 30 mil views. Você tem 30 mil views, N fika tipo, uau. Você N fala, uau, pessoas mesmo, mensagem sa ta passa. Yeah. E mais pa frente N ta ben lê kes mensagens, sima N flaba, ma N ta ben lê kes mensagens di pessoas ki ta mandan, é munti mensagem. Nton, e di surgi motiva, motiva primeru inicialmente N bai la na trabadju ki N ta fazeba, nhas nhas kolega mi ki ta filmaba mi, fazeba, bababa, tudu es ta kurti, salva di palma, N ta fazeba un bes, era one shot, bai pui papia dja sta. Por isso ki N ta monti vídeo N ta gaguexa, N ta ma N ta larga la. Bu ka ta edita. Natural. Yeah. Ami bom na post dia, ami também ta poi um bes, N ka ta gaguixa, N ka ta nada. Natural. So, dipôs kantu N poi primeru vídeo foi uma boom, poi sigundu boom, terceru boom, fla yo, that's it, let's go, let's do it. Kel, N fla kel-li, kel-li é un sena ki dja ta fika eternizadu, e motivu é eternu, bu sa intende? N ba filma, nton sima N fla-u kantu N ben txiga kuzê? 3, 4 hora madrugada, xinta un filma y dita un po 5 hora pa manha ba deta. Pamodi N sa fla, é un sena ki N ta fazel ku uma prazer. Yeah. Bu sente N ta fazel pa un sabi ma kel algen ta spera. Mano, mano, mi tanbe N ta fai kel sena la ku uma prazer. Dja N fla, it's the reason why ki N fla, yo mano, ben nha podcast. N gosta di kes cenas la. N ta sta ta drive truck, N da txeu motivation pa keep me going, pa N ka para, pa N hustle, pa N da nha spirienti. Ma mano, kantu ku kumesa fazi video, é ka fácil público, por acaso nu ten un podcast mutu bunitu, pessoas ta manda so feedback positivo, ma ten munti haters, ten munti algen ki ta kre da ku bo na txon ó ku ta fazi bus kuza, es ta poi kes komentáriu ki es ka sabe ma kel komentáriu pode stragau bu dia ora ki bu lel. E ma kel fatela si bu sa intende bu ta resebe komentárius ki ta abalau bu dia ta pô fatela. Yeah, txeu bes. Pamodi é kuza ki sénpri N partilha tanbê, é kuza ki sénpri N partilha ku tudu ken ki ta sigi-m, ken ki ta odja-m. Mi é sensível, sensível mésmu na tudu na tudu aspéktu ki ten, bu sa intende? Até na amizadis mésmu ki pesoas ta trata-m di un fórma indiferenti, ta panha-m bédju. É un frakeza di sékulu, gosi bu ka pode ser sensível. É un frakeza di sékulu, bu ka pode ser sensível más, infilismenti ou filismenti. Nton ten mensajens mesmu ki ta pon tipo, what? Tipo, N sta faze un ben enormi i mesmu asin kel-li ki é pagamentu ki N ta dadu. É txeu, é txeu. Pai, ten algen ki ka ta odja-l ma é ben ku sa ta faze. Yeah, tipo, ah, Ten bu algen krê ki pamodi es parse. ka sa konsigi faze, es ka ten koraji di faze, es ka da kel primeru pasu. Alvês é sô kel primeru pasu. Yeah. Ma dja bu da kel primeru pasu, dja bu ta, bu ta, bu ta enbala. Podcast dja nu da kel primeru pasu, dja kumesa ta, ta fika automatic, ta enbala. Kel vídiu ki mi N poi di meu, dja N da primeru pasu, akredita, N sa enbala nel. Um, mas, yeah, bu sta faze un bon trabadju, puzitividadi, pô, ma ten korajozu ki ta bai, ki ta hate. Korajozu, kel é koraji. Ten korajozu ki ta bai, ki ta, ki ta Kel é hate, koraji. simé. Não, E sério, as mensagens que tá deixando triste, você. E mensagem que nem que tá querendo salienta, tipo, tá caga. Pamodi num dia, um dia N staba boladu mesmu, fazendo stories, tipo, boladu, ta manda X-boka, Alex txoma-m, Kumba. El sempre ta txoma-m, aki N sa ta post kes, el ta txoma-m. E, yo, abo kuzê ki es faze-u? Kantu N konta-l, el fla, no, ba tra kel-la, bo é puzitividadi, ka dexa ningen entra na bu brilhu pa ben satadja, bo é, bu ten bu lus, yo. Skese, el fla, bu ten bu lus, abo é májiku, skese, ba tra kel sena. Bai bu faze un vídiu go relasionadu a kel-la, bu motiva algen, bu mostra-s ma bo bu ka ta kai. Di la ki surji kel, i indipendentimenti bu sta ta faze kuza dretu o nau, pesoas ta ben ta julga-u. Di la ki sai kel vídiu la, você. I si u ka gosta pa panha-l na un bon ténpu tanbe, ki sigi sabura da kel prubléma di kuza di kumida, e kurti kel vídiu e fla, yo, vídiu faze-l na bon ténpu. Nton, N ta atxa ma universu ta konspira sénpri i é bon bu panha kuzas, mésmu kuzas mariadu ki ta parse, bu panha-l bu transforma-l. Nu ten kel puder la. Ya, Samir, para, para, N ten ki ta ser mésmu intilijenti na faze-u pergunta. Bu fla si, un óra bu fla si, ma nu sta na un mundu ki kuzas, ma bu ka pode toma-l di un fórma si, ma bo, prinsipalmenti abo, ma bu ta abala. Kuze ku fla? Bu fla un something na kel parti la, N sa ta lenbra. Não, ami, ami é sensível ki N fla. Bu fla ma bo é sensível. Yeah, super. Ma nu sta num mundu ki mundu sta sensível. É, bu ka pode ser. É un frakeza di Hoje em dia bu sékulu ka pode ser ser sensível. sensível. Yeah. É frakeza di sékulu. N sa fla, N ta fla, N ta, N ta fla, N ta reafirma, ken ki for kontra, N ta intende, N ta, N ta konkorda, mas ami é 200% a favor di ser sensível gosi li é proibidu na sékulu ki nu sta vive. Ok. Sosiedadi ki nu tene gosi é proibidu bu ser sensível. Es ta aproveita di kela pa es kaba ku bo. Pa es kaba ku bo, ya. Si si es odja bu bu sta ser jenerozu, bu sta faze un kuza jenuinamenti, es ta atxa ma bo é fraku. Ué, Ma bo ué, é. ué, ué, kuzê ki pasa ku Zé Luís é nha primeru irmon. Zé Luís Zé Luís é nha primeru irmon. di kel projetu? Sim, nha pai ku se irmã é irmon. Uau, irmons, é na É na pessoa. sangi. N sa Esta- fla, sta na sangi. Esta, Esquece. estaba li ta kumenta, Zé Luís, nha grandi Imagina, amigu. es konsigi kritika Zé Luís. Mi kuzê ki es ta faze ku es? Pa es mata-m. Aian, aian, i yo, mano, sa intende? Algen ki sa ta koleta. Crazy, bro. Sa Crazy, ta bro. koleta. Sa toma di ken ki sa ta djuda pa da un algen spesífiku, mésmu asi bu ta bai bu ta konsigi atxa kuza amarelu pa bu fla. Pa fla. Un izénplu, ami, N ta dizeja pa Zé Luís sta li na life, N ka sa fla-l pa kréditu, N ka sa fla-l pa bazofaria. Má dja N fla Zé Luís, gósi tudu mês, si el sta na live el ta odja, el tene mensaji tudu kuza. I N sa fika ta da-l 100 dóla pa pa djuda, kel-la N ta fla sforsu pa N da-l el pa tudu ténpu. I pa djuda, you know, pesoas ki el sa ta. Kel-la é dope. Ki el sa ta djuda. Má si es konsigi, si es kritika Zé Luís, ami es pode mata-nu mes. I guess tudu algen ki sta online bu ten ki sta. Abertu pa tudu dos. Si algen konsigi ba kritika Zé Luís, ami es pode mata-nu mesmu. Ma pamodi go ki algen, nu sta na un sekulu ki algen ka pode sta sensivel? Fala mas. Sensibilidadi gosi li é frakeza boi. É frakeza pa pesoas gosi li tipo bu ta da. El é nha manu Vix, nha manu Vix ka konxe-m nen kuze, Vix kuze, nu konxe 2 mes. Ou nen isu. Amizadi ki manu Vix ta dan é un amizadi ki mi ta pa mi ta xinti cause ami é un algen ki ta xinti algen por isu ki N fla-u kel dia N fla yo LP I'm down bro pamodi kuzê N xinti-u si ban txiga bu ben si bu txiga ben na mi N xinti-u N fla no LP ten un enerjia fudidu bu sta intende ten enerjia fudidu nton mi é un algen ki ta xinti algen nton pesoas ta txiga na mi N ta xinti si bu sabe mau ku sa ta ben kantu algen ki ben Merka monti algen kria ser nha amigu ah ki sa mira N ka ta ser Mi N ka, N sabe pamodi ku sa ta ben, bu sa intende? É ka kel-la. É ka nen kiston di, é ka nen kiston di, ah, bu sa ta da pa bon pamodi. Não, não, bu ten ki ta ten filtru. Bu ten ki sabe korta pesoas, bu ten ki sabe pamodi bu ta ser. Ami dja N ser ma mi sensível, N ka sabe dexa-u mexe ku nha sensibilidadi, boi. Não, skese. Yeah, pa da xansi, dipôs N ka ta ma da-u magoa-m na xansi, final. yeah, N ka ta da-u xansi, N ta korta-u si, bau, bu ta fai bu vida. Bu sa intende? Bu ta faze bu vida própi, kara pa otru. Pamodi gosi li, bu ta sta, mi ku Vix, pur izénplu, N sta da izénplu a Vix sta nha frenti, nu ta sta uma fixi, uma kanpion, Vix tanbe ta faze un séna ta magua-m, el ta magua-m. I mi é un algen ki ta xinti, el ta, N ta fika la na nha kantu, tipu ta pensa, tristi, pamodi N ta kridita txeu na pesoas, bai. I mi é un algen, mi axa ki mi é un di kes poku ki ti inda sta kridita na pesoas. Nton N ta fika la tipu down, like. Pamodi? Pamodi ki é mi? Pamodi ki, you know, di tudu ki N da, kel-li ki N ta resebe, you know. Es dias li N tinha a Stacy, e staba la e sa ta falaba na un kuza, ma nu ten ki ta intendi kunpanheru. So si manu faze un kuza ki maguou, maguou, poi na se ladu, poi na tudu, tenta intendi why ki ki fazeu el di kel forma la. Anda ku se xus. Mas anos gosi li nu sta sensivel, bu ta kria un amizadi sa ta straga rapidu, kualker kuza dja xatia kunpanheru, dja u ka sa panha tilifoni, Kel, N ka sei si sénpri foi asi, má N sa ta nota ma ultimamenti pesoas mésmu sta sensível. É, algen ka tene ténpu mésmu pa pa deal ku ku kunpanheru. Yeah. I amizadis ta ten perna kurtu. Não, aquela Mésmu amizadis ki ben désdi ki ténpu, monti anu di amizadi. É aquela essa foi, não, aquela essa que, que amizade que tem nada a ver com o tempo, que ela é coisa de dura que troca, bué, de dura que troca. Tem pessoas que é circunstância. Porque existe num, é que surge numa circunstância, pe mostrou-me ele acabou amigo. É circunstância que apareceba. A mim tem pessoas na lado que aparecem muitas circunstâncias para ka ser nha amigo, para ser fake, para se fazer mal. Mas ka fazendo. Então lá que tá falando, não, cara, a boa de eu a boa de meu para sempre. Você entende? Para modo É ku oportunidadi, sima ta fladu, é oportunidadi ta faze ladron. Ten pesoas simplesmenti ka ta faze-u mal pamodi es ka atxa xansi di faze-u mal. Oportunidadi ki ta faze ladron. I like that, I like that. Ma na Kau Verdi, kes kuza di relasionamentu ku pesoas, na Kau Verdi é más, na nha opinion, na nha pontu di vista li na Merka, é más É más deep, pessoas más sensível li na Merka, pessoas ta poi kuzas na petu más txeu, nobody ka kre foku di txeu. Na Kau Verdi bu ta atxa ma un koxa diferenti. Kau Verdi, N fla dias li na na stores, Kau Verdi é más kenti. Merka é algen é friu e e óki bo óki bo bu ta tenta poi un kapa na bu pessoa, na bu personalidadi, bu ta skundi un frakeza, bu sa ta intende? Bo é bo é sensível, bu sa ta poi un kapa pa bu fingi ma bu ka é, ma bu é fudidu, ma bu é. Só mintira. Na Cabo Verde, na Cabo Verde nos é terra, terra, tupa, tupa, ka ser katxupa ki nu ta kume. A nos é nu ta fla na rostu, nu ta, não, não, su rapador, nu ta pô na bu lugar. Ba, ba, Você tem ali, não, ali pessoas mais ta mágoa, ta fika na ses kau. Não, mi fika na nha kau Ta pamodi sufri kaladu. amizadi ka da. E fika na nha kau pamodi keli. N fika na nha kau, na, N kunpri na nha lugar. Não, não. Ala nu ta papia, nu ta resolve, você. Por isso Cabo Verde é mais quente. Yeah. Na Merka, se kre matou pa dentu, bu ta fika Yeah, ku bu ta el fika ku el, bu uma ta afasta nhaku. agora. Bu ta afasta, yeah. Ta fri di dentu ma bu ta da pa karneru. Tem que ta da pa konam. Tem que ta da pa brabu. Uh, mano, nta repara bus vídeo é, é motivason, mas ao mesmo tempo é pa ajuda pessoas ki sta down, ki sta depressed. Nta repara ma ta bai naquel parte la, desisti di vida, pessoas ki sta na depressão. Algum tempo na bu vida bu xinti ma bu teve depressão ou bu ka Uh, não, mas foi, já tá tchecou recente, não foi pergunta, foi pergunta mó que eu creio, boi. Que ele, você entende? Yeah, a no way, mim, no way. que ele que tem nada que tá perguntando ali que que é um coisa que tá que tá bem segundo, cabeça fru. Algum te... yeah, a mim também que tem nada que Então, nunca tá papia claro, não Tem papia claro. tipo, ok, chanfou. Não tá, não tá começa de antes. Então, para mim com minha avó, você entende? Mim com minha avó, mil, mil maravilha, minha avó é o amor da minha vida, sabe que ela. I love you mama. E sabe que ela é melhor amor da minha vida, esse man crê mais que tudo coisa no mundo. Não tem nos desavença, pá, ele também é thug, mano, mim nós éramos thug, não tem nos blé blé blé, mas eu sei, é só coisa de amor. Pessoal, que nós, nós aproveita todo momento que nós tem, cada segundo que nós tem para nós dar nós meio aquele props. Mas é capa sempre. É minha avó, mas é minha mãe, ele que cria. Ok, Bruno, não tá fazer aquela pergunta lá next, deixa ele responder que ele faz, não tá fazer aquela pergunta lá. Ok, so basicamente, o que eu perguntar? Young Bugs, Young Se Bugs. algum dia, algum tempo, bu, Oh, de depressão, yeah. Depressão. Pa montou já bu vídeo, e, a mi, de maneira, tá chega lá, ele tá chega minha lá. maneira que então, que você tá pensa na fazer minhas motivação, ela é go get it, go Não, get it. agacha, agacha, tem que tá fazendo um collab, agacha. Ah, agacha, yeah, tem que yeah. tá fazendo um A vou tá collab. fazendo então Joe, mesmo mais para pessoas que se down, que se depressed, que se Yeah. So, algum tempo bu xinti mo teve depressão? Depressão da fã não, depressão não. Depressão nunca antiga lá. Mas a gente teve momentos que estava mesmo fodido de cabeça. Não tá foi depressão, porque depressão mesmo é, é uma doença, ué. Toda gente hoje é depressão, ah, fixe, ah, tem depressão. Não, depressão. Ok, a mim nunca sei, nunca sei se algum vez já senti depressão ou não. E qual que é sintomas? Mo que tu sabe, mo ser depressed, mo você É o que bu perde vontade, é o que o cara chama tem. Profundo. É o que o cara chama que tem nada mais que tá pode ter ali. Ok. É un stadu, pa mi é stadu más tristi ki un ser umanu pode txiga. É bo ku atxa ma nada más ka ta faz sentidu pa bo, nada más é ka cool, nada más é ka bunitu, nada más é ka fixi, nada más ka ta faze-u filis. Bu sa intende? Tipo, nada más ka ta funsiona. E úniku forma di bu rizolve kel prublema é ka izisti más. É pur isu ki N ta fla, ka bu dizisti di vida, ka bu dizisti di vive. Pamodi entra na depreson, depreson komu duensa, depreson é ka un stadu di spiritu, depreson é ka un sena ki ta ben ta bai. Depreson é un duensa, bu ten ki ta tratal, pa sinon el ta faze-u más mal. Bu sa intende? Pamodi txeu algen ta atxa, oji N sta tristi, manhan N sta fixi, kel-li é depreson. É ka é. Relaxa, kel-li é ka depreson, kel-li é só altus i baxus ki vida ten, tudu algen ta xinti kel-la. Ten dias ki bu ta korda ménus filis, ô nau? Bazikamenti é isu. Depreson é un duensa, né? Pessoas ten ki ta kura, ten ki ta trata, ten ki ta bai terapia, ou nton ten ki ta buska un forsa dentu di es. Ten mutu algen ki ta fla, ah, di depreson, ma N ka ba nunka un midjor. Bum! Fantástiku, maravilhozu, amei. Mas, ten pessoas ki ka ka ta konsigi faze mesmu ki bo. Ka bu disvaloriza kes otus pessoas, nau. Pamodi bo bo é más forti ki algen. Ningen ka más forti ki ningen, nau. Bu ten bu speriensia, bu ten bu senas. Ami nunka N stive na depreson, nunka, nen N ka txiga pertu disu. Mas, ten mumentus di nha vida ki N staba menus, modi ki N ta fla, filis. Má ka foi depreson nau, é ménus filís ki N staba pamodi N ka sta konsigi odja nha potensial komu ser umanu. Acho ki la ki nu ta konsigi da valor a nos kabésa. Pa no, é kuze ki N ta fla na nha vídiu, da, da bu kabésa valor, bo é pesoas ta da-u valor. Bu sa ta intende? Bo si kalhar eu tive num dia depressed, Yeah. but é ka depreson. E alvês também pessoas ta confunde, alvês Ta confunde txeu. Tem um- solidão ku depressão. Tem um, Só nha, bo uli sa- sim pa, tem viago, sim acabar. sa- sa- Não, tem, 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 tem Txeu dizintendimentu en relason a dipreson. Alvês falta di atenson. I tristeza. Bu sa xinti ma algen sa ignorou, ma bu sta la bo so, ka ten ningen pa konta Tudu ku el. kela. Bu ka ten. I sima sa foi, xa so txega na kel sena ku punta di vídiu. Vídiu di meu ta bai sin pa kel ala a forsa. Pamodi ku ta motiva pesoas, bu ta motiva jeral. E tudu algen, ken ki sta kontenti, ken ki sta ku dipreson, e ken ki sta ku gana larga un trabadju pa ba pega un otu novu, e ken ki sta, you know. Vida, kada ke, kada dia na vida algen ta ten un sena. É sima, so, so pa ka, so pa real, se dise sin, ami N ka é algen ki dja vense, ki é gosi é un, não, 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 N sa ta luta sima nhos. É ka pamodi, é kel-la ka ta tra méritu di mi, N txiga di fla nhos, não, nhos ta konsigi, pamodi mi sai ma N ta konsigi, nton pur isu ki N ta traze nhos kel ideia la, bu sabe. So, Bruno, putuzinha pergunta si bu ten algun algen ki bu ta spelha na el pa bu faze u ki bu ta faze. Ningen. Antis di bu kumesa faze kel-li, bu ka ta obiba txeu sénas di depreson? Nunka. Di motivason? Nunka. Minha séna séna foi komédia. Mi sô komédia ki N ta obi na tudu kusa. Ba, mi pur akazu N ta obi txeu rapaz ki ta faze motivason. Nunka. Ten un amigu, nha amigu pobre Javier, ki nu ta trabadja djuntu, el nen ka ta intende kel podcast li, ma el ta manda-m xis podcast di rapaz, ma N ta prifiri ka odja. Ami N gosta más di viaja pa dentu mi. N ta atxa ma é más fantástiku. Konxe nha kabésa inda más inda pa N sabe kuzê ki N sta ben faze ku nha vida. A Filó di Bi di Bana, e fala un kuza bunitu li na mensaji, Na CV pesoas ta vive ku más umildadi, Merka, pesoas sta tudu fragilizadu, ka ten koraji di ser real. Na CV algen ka ten xansi. Memu verdadi. Xinti umanu ki sta algun grupu di algen na mundu. Ora ki bu ka ten vontadi di labanta di kama, bu ka ten vontadi di Dezaparese bu ka ten vontadi di kuida. Oh, kela ke Elise Rocha sa ta fla kuze ki depreson. Yeah, sintomas. Sintomas, Ma, yeah. sa fo, ma pode ser também ku tene kel vontadi la durante um dia, kel outro dia bu ka tene mas, kel é ka depreson. Joe Abreu fla depreson ten txeu kauza, kuza ki algen ta kume. Yeah, Yeah, pode ser. kuza ki algen ta kume mesmo. Pode ser. Um, uh, xan odja kuze ki nu sa ta bai Dja N dja nu fala di kes bu primeru vídiu. Kel bu primeru vídiu, bu ta lenbra éra kal? Bu ta bu ka ta lenbra frazi ku flaba na primeru vídiu? N ta N ta lenbra un koxa ja. N fla, primeru pasu pa susésu, primeru pasu pa konsigi kel ki bu kre é tenta. Pamodi so fala ka faze ka ta da sértu. I mi nha motivason di ka sta nha Sin, nha von, nha motivason di ka sta sima N sta, nau, nha motivason di N di N labanta pa N faze é pa N ka fika sima N sta. I gosi N ka sta sima N staba, N ten serteza. I nton é kela. Ideia é pensa, labanta bu faze. Pa su pensa, pensa bu fla, ah, N ta faze, ah, bu ka faze nada, nada ka ta muda, alvês ta piora. Pamodi bu ta kaba po, modi ta fla, bu ta kaba po invalida bu kabesa, ami é inkapaz. Bu sta ntende? I daí ta piora bu situason. Para alén di bu sta ka txiga undi ki bu kre, bu sta lonji di undi ki bu kre, inda bu sta tristi. Mais ou menos é na kel temátika la ki N fala. Action, action, act on your dreams. Hamilton yeah. Rodrigues staba li ta fala, ka so bu papia, you gotta act on your dreams. Sabu, e bira bossa mesmo ta flaba, sabu undi bu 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 bu. Ten txeu algen ki é so papia, papia. papia. Uh, es ta da, es ta papia uh, un frazi konstrutivu ke di kela, ma fazi, act. Yeah. Ten ki ta act, yeah. Ten ki ta kore tras. So, so, esse mas só fla, ka ta, só ta fla tipo doido. Ami, ami naquel parte ki nu staba ta fala di depresson, di feel down, kel kela, ami nka ta allow nha self pa feel down. Mi tudu, tudu dia N ta labanta ku nha to do list, mi tudu dia N ta labanta N ten es, nha, nha mudjer sta la sin sin, el ta fla N ka ta para na kaza, N ka ta kili, mi tudu dia N ta labanta ku A, B, C, D, E, T, pa N faze. Sa, N ta pô-l na móvel asi, sima ku soja, N ta ta da check market. Small things! Ka kuzas grandi no, pikenus kuza. Oh, N ten ki ta txoma inxuransa, N ten ki ta txoma kes gentis li. Xamada na tilifoni, N ta poi nha skutador, N ta tene senpri nha skutador, xamadas, rezolve prubléma. Nada pa ka fika-m pa tras. Ma bron, pesoas ta fla mi é koki. Koki. So bu ta, bu dja bu kria un família ku fla di 300 i tal pesoas. Ki ta suportou memu. Bus vídeo ta go viral, N ta odja views ki bu ten. Yep. Bu, bu ten bons views na, na, na Instagram. Bu ta uza otu rede sosial ou é só Instagram? Pô, ami N ta sigiu só na Instagram. Instagram ku Facebook. Facebook e vídeo ku más visualizason di meu sta na Facebook. Ma é tipo, é memu, é memu padron. N ta pui na Instagram e ta ba Facebook automaticamente. Oh, ya, pamodi es é ligadu. Yeah. Ok. Ma N ka ten otu ninhun más, ninhun. Alvês ki N ta poi na, na, na threads, ki é kel di Instagram mê, má alvês N ta poi só pa poi. Es fla, oh, faze TikTok, oh, faze YouTube, oh, faze tanbê. Bai bu faze, djuda-m, abo djuda-m motiva algen, mi só ta fika txeu. Yeah, Você yeah, yeah. entende? Nton bu xinti filís sima N fla-u ma mi ben sa pensa faze kes vídiu Yeah, la. mo fika uma kontenti, fla, yo, kel-la ki é ideia. Pô, kel-la ki é ideia, motivason é ka di meu, é ka di. Motivason sta na altura, kada kenha ba ta panha, ba ta transmiti. I dipôs, xa N fla-u, a partir di momentu ki bu kumesa ta fla un kuza, bu ta panha bu kabésa, bu ta Bu mãe ta fla, bu ta kria un responsabilidadi literal di fla, não, fla kel-la N ten ki ta faze go. Você entende? Esse bagulho fala assim, não, nhos bai, nhos monda, kel kel, bu ten ki ta ba monda. Dja bu fla pa algen faze, bu ka ta faze. Você entende? Kel-la é hipocrisia. Ya, na início bu fala di tia, di kel-la, bu mãe ku bu pai sempre foi presente na bu vida? Não, mi nkonxe nha pai ku 15 anu, nha mãe e ta staba na Portugal. Mi nkria ku nha avó, sempre foi nha avó, sempre foi mi ku nha avó, sempre foi. Dipôs. Kes pesoas pertu bo na bu lar, bu ta xinti ma es ta motiva-u a faze u ki bu ta faze? Pesoas Tipo, nhas, nhas gentis ta kaga. Nhas gentis ta, tipo, nhas gentis é mau ki N ta fla, é diferenti. Nha avô, pur izénplu, é un algen ki sta bon, sta bunitu, má tipo, é ka un kuza ki el ta involve pa el fla, oh, i, ah, el ka ta da opinion, tipo, whatever. Má é ka un algen, Nha avô, avô é sa grandi? Nau, nha avô ten kuze, 60 anu. Yeah. Nha avó é jovem. So, ma é, é ka un kuza ki es ta, es ka ta odja-l asi di manera ki N ta odja-l. N ka ta julga. Nha mai ki ta, nha mai propi ki pari-m, el ki ta kustuma, el é más jovem, el ta kume, el ta posta di vez en kuandu, nha irma ta da-m kel mural, nha irmon, nha suporti. Mas afó, nha família en jeral la, es ka, es ka ta, nu ka, I don't know, N ka sabe splika si, pa ka fika xatu, pa, Ma dja N bu ka sabe panha un splika. sertu momentu, dja bu panha un sertu fan base, dja bu tene un base di fãs. Fã não, seguidor, é fã. Seguidor, seguidor. Fã é forte. Seguidor, yeah. Yeah. Fã é mais pa artistas. Fã é, amigo artista. Dja panha un bon seguidor. Ora ki bu atinji un sertu nível di seguidor, es meta mes ta sirvi pa pa motivau ou não, pa ka dexau para. Kada número é pa mi é importante, bué. E há dias N partilha, N partilha tipo, nu bati 100 k na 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 24 hora. N partilha. Nton Alex, Alex sempre ta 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 dan kel toki pamodi dja konxe. Kumba Cabral é nha irmon, é un algen ki izisti un Samir antis i dipos del. Nton tipo el sempre ta sa ta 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 kontrolan, ta monitoran, yow, txeka bu la si sin, bu txeka keli. Nton ta pamodi el é más grandi ki mi tanbe, el ten más speriensia dja el konxe. I dipos el konxe-m fixi, el konxe-m fixi, el konxe-m fixi. Nton Tudu numeru ki ben. Kantu ki N partilha kel 100 mil, N poi. Si ka N partilha kel 100 mil, N ka poi nada. El fla, Yo, bu ten ki ta poi tipu obrigadu, kel-li, kel-la, pamodi ku poi so si algen ta atxa ma bu sta faze-l so pa numeru. Si é so pa fama, N ta faze komédia. N skese modi ki mi é bon, no. Samir, xanda pesoas na live atenson, son filó di. Pesoas baza pergunta, mi ten gana responde mil pergunta. Txeu vez ta konfundidu depreson faze undi ki pesoas ta. ka ta odja soluson pa nada más na ses vida i solidão undi ki pesoas ta fitxa pamodi ka ten otu tevi retornu di pesoas ou momentus di agradu ku ses expectativa. Ya, N ka lel dretu ma N intendi dretu kuzê ku kis fla. Ya, ta ta fai sentidu, ya. Depreson ten txeu, xa N oise se algun otu pergunta li. Filó, obrigadu pa sa ta kumenta back to back si. Txon esse kel pergunta li. Filó, Bu ta thanks. konsigi. Bu konxe-l? Ka konxe, ka sei di kenha. Samir ten un frazi ki ta insentiva-m txeu, un oji bali más ki dos manhan, istu ker dizer oji é serteza. Yeah, manhan é ka sertu. Fé firmi Kel-li na ken? kel Kel-li ki ken? bu krê faze pamodi é bali más di ki dos prujetu pa manhan. Kel-li ken? Un filó di di banda. Mo filó sa ta kunpanha. Filó, thanks la. Obrigadu filó, obrigadu. É nos. N ka pode ka konsigi lê tudu klaru, ma Big dja intendi thanks. undi ku sa ta kre txiga ku kela. Mano, N tene un, N tene un, N tene un pergunta li pa bo. Yeah. Redi sosial na kes views ku sa ta panha na, na, na Instagram, ta, bu ta resebe algun dinheru des? Não, inda não. Pa mais ta pidi pa poi social ku munti bugu bugu e não ka tene. Oh, oh, Yeah. oh, mas su tinha, se calhar. Se tinha, tá ganhar muito dinheiro, sai rico, só que assim, só brinca. Mas tá ganhar um dinheiro fixe. Se o cara mostrar como que tá ganhando dinheiro, se o cara é mestre. É nosso, minha tio. Oh, se o cara é o tio? Não, não é tio de vida. Oh, o tio Yeah. de vida. É minha tio Banzi, minha tio Osvaldo, minha tio, rapaz, minha tio. Gara Lomba, minha tio. A mim tem muito tio, mano. Oh, Gara Lomba, yeah, tem Meu irmão. Tem txeu admiração para ele. Esquece. Oh, o Gara Lomba, esse é um, esse é um coche na mesma área que bom. Ele Mais tem- deep ainda. Mais ele é deep. mais deep. Ele já estava lá. Ele já estava tipo naquele mesmo sistema, tipo, yeah, fucked up. Ele bengo. A mim nunca estive lá. Oh, you know? ok. Sempre foi um Então, ele menino terá palestra nas centrado. escolas. Ele terá palestra nas Fudido. escolas. Já, a minha falou, saca o verde para para fazer mesmo cena. Ele que tem que estar guiando naquele cena lá, você. Falando nisso, botou hoje uma... Um dia eu conseguir fazer uma Esquece, palestra. Esquece, Pô, não começa, não começa. Sem Não começa. Yeah, então começa, tem que começa inchi pelo menos, pantini, pelo menos 15 alguém no mínimo para fala. Não, não tem que tá, não tem que tá começa tá, you know, corda para vida, no, yo, Você vem ser Eric Thomas de Cabo Verde. let's go. É, Tomara. E, yeah, e, que ele é um coisa, na Cabo Verde tem pessoas que estão a fazer. Me canto que ainda está na escola, I don't think so. Tinha um alguém de motivação para ir para falar com o Uhum. E Não, eu chego numa boa parte. Escolas de Cabo Verde, mestre, urgente, implementa aquela. A maioria dos jovens que não tenta ser delinquente, só sair daquela. A minha era para ser delinquente. Minha pessoa era matemática, a pessoa era Ivete, ainda fazer nome, ainda tem mesmo vergonha de fazer nome. É falando, mami, meu destino é cadeia ou cemitério. Eu falo dentro do rosto. Hã? Yeah, você tá falando, é que só é, é, você falou, porque ele viu que ele botou lá, então ele fã, então ele, haha. Esse é real. Pessoa está desmotivou a vive. Pessoa está desmotivou a acredita na boa. Crazy, guys. Yeah. Que ela acabou de ser, guys. Acabou de ser. Acabou de ser. É, acabou de. é mau demais. Ah, vou ter que tomar um jovem, não, vou conseguir. Calma, que ele é que caminho, vai para ali. Não, ah, boi desgraciado. Ah, vou, vou nunca ter no futuro. Que ele dá que ela- chamar suflou alguém assim, você cria mais revolta Yeah, dentro tipo, dele. tá pe alguém lá para rua. Tá pe alguém lá para rua. Para ficar na rua. Botar mais tempo para ser bandido. Botar mais tempo para fumar badinho, botar mais tempo para pegar colega com alguém amarelo, botar mais... Para maior que tem que tapar menino para ir lá para rua. Samir, a bo, no início eu entra naquele coisa lá, na, quando que me perguntou de liceu, eu entra num parte de uma na escola, é uma competição que tem lá, é um, um saflão que usa cara podre na, na, na podcast. Canto que me ainda sabe na escola, professores na Cabo Verde, esta de certos alguém para morrer é filho de que ali, é filho de que lá, bom atenção, e era a maioria de professores que tinham... Que tinha Se- e, se- e com se, se tinha uma pessoa que estava fazendo aquela era tio. Eu, você, eu na Cabo Verde está fazendo uma coisa também fatela, que já costuma raciocinando, falei, eu, aquele coisa ali é mareado. Botou já na turma A, B, B, C, C, é só rico. Botou check, Essa- que ele é essa- fatela, mano. Demais, guys. Botar de Demais. turma D, que Sou marginal. Sou cabeça rixa, sou pobre. Este, esta apanha, esta, esta catalogou. Esta falou, não, que ele é bandido, que ele é direito, de, consoante pai com mãe que tem. Às vezes que alguém que espina na, na, grupo, na sala A, na, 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 na turma A, a minha de turma F, ainda mais direito que ele. Ele deu hoje, se, se essa bibo é bom. E eu, aquele coisa ali já me pensou, man. Foi eu, Está a fazer, está a fazer. Cabo Verde, coisas, diferença de rico pobre, cara, putre. Então começa lá na escola. Está a fazer. E depois alunos pai começa a sentir para mais que bom. Por isso eu falando, é aquilo que tem que incomodar me tchau. Tipo, a minha cabeça lixo, não de bandidez, de aquele que não tá, não tá falar tchau. Sempre foi de papel tchau. Por isso que hoje ainda papel. E, e, mas é, tipo, é, é incrível, mas que você tem liberdade para você ser bom na escola, não. Você tem que ser aquele que a pessoa manda para você. Você tem que estudar coisas que nem você também usa na vida, nunca. Você tem que estar seguir. Ah, bo, ok, vou querer para não bem mais deep. Vou querer para contar uma cena que acontece Yeah. na, na minha escola. Yeah. Minha professora Dja kustuma panha, pamodi nu fuji nu ba mar na intervalu di skola, e panha, anos era un xis kabesa riju la di Monti Vermelhu, la di getu, i tinha un kopu leti ki staba djuntu ku nos, se pai aviador, kopu leti mi palmareju baxu, pesoa era renkianu na kuadru, danu nos tudu palmatória, e ka da kel fidju kopu leti. E ka da ratxanu palmatória só se munti rivolta ki N tene ntu mi di profesoris N ta odja kara podri es ta fazel di un forma like klaru kara podri i kila N ta atxa ma é mal na skola vida en si nu ten tendensia da pesoas ku mas dinheru ku mas valor mas nu ta odja-s ku mas adimirason mas kreditu mas ma mi N ta atxa ma na skola e ka divia ser asi na skola tinha ki tinha un sertu balansu igualdadi tudu kila. Sima sa fla, tipo skola primária bu ka ta mutu xinti-l, ka si? Skola primária é más di levi, pamodi bu ta mininu bu ka ta intende. Má ki bu ba liseu, dja bu tene un konsiénsia formadu di ken ki bo bo é, kuzê ki bu kre ser. Alvês nau, mas i nu mínimu bu ta tene tipo, ami é kenha. Nton tipo, ó ku bai ki pesoas kumesa ta kataloga-u, ah bo é bandidu, Abo bo tipo ku bo é di famílias menos menos favorecido né? É por isso ki ta fla kel sena di bai Cabo Verde da ku munti dinheru, porra nu ta bai Cabo Verde ku dinheru mas ki professor ta ganha um ano inteiro guys. Yeah. Kel é vitória. Ami pa mi é um vitória. Sabe ma nta anda na um cargo nha professor ka ta anda nel te ke morre. E pa mi é um vitória. Independentemente kuzê ki algen ta pensa, ah, e nada a ver. Pa mi é um vitória, pamodi bu fla ma nka ta konsigi, nkonsigi mas ki bo. Bu sa ntende? Pur isu, el fla, Txeu bês bu ka ta ba, bu ka ta ba julga algen na kel sentidu la, pamodi bu ka ta sabe kal ki é se motivason di faze séna. Bu sa ta ntende? Nton, é inportanti bu intende kel ladu la. Pesoas na Kabu Verdi, maioria, nha pesoa di purtugês ki N konta ku el es dia, el é un anju. El, N sa fla, un pesoa ki el é mostra-m, tipu, el é fla-m, el fla, el fla, N tinha sertéza ma bu ta da algen dretu. El txiga el fla-m, pamodi sénpri el fla-m, por izénplu, gósi li N pode fla, Nah, dja odja, dja el ta fla. Sénpri el fla-m, Bo bu ta da bon algen, bu ten bon kabésa, independentimenti si skóla bu ka ta oia ma kuza, faze otu kuza. Nton, sénpri el papia ku mi. Pur isu kantu ki N bai odja-l ku ma amor, pamodi sénpri el da-m ma mural. El fla, No, bu ta ser algen. Má diferenti di várius pesoas, mésmu ten un pesoa ki éra nha tia, eu. El ka sabia si éra nha tia inda, má el ta trataba mi mó porkaria, N ka ta podia entra se aula. Oji bu ka ta entra nha aula. Si bu mai ka ben, bu ka ta entra nha aula, kel-li, kel-la. Ti ki ben diskubri ma nha tia ku tratamentu troka. N fla, What? E ben diskubri ma nha tia pa tratamentu troka yo. Não pa ma el é pessoa, não pamodi mi ki ta paga-l se saláriu, não. Yo, algen, yo, bu ten ki ta trata tudu algen dretu, bu ten ki ta tra diskriminason. Yeah. Dja, dja pasa-m, nu ta kria, dja pasa-m un stória, N ka ta konta-l pamodi N ka kre ben poi nomi di kel prufesor li. Ma N pasa txeu kes kuza la, yo. Na Kau Verdi kel sena di kopu leti ku Yeah. pobri é kara podri. E, yeah. É real. Não, mas essa forma, tem que ta acaba, você. Já está bom. É pamodi kel, pamodi família que bem, bu ta pega, bu ta catalogam, bu ta pôr num parte pamodi não. É ka si, bu tem que ter igualdade. Igualdade é ka só na boca, igualdade. Bom, por isso foi. Muita coisa de escola tá bem, aquele quem tá visita a escola, tem tudo pessoas, só falsidade, então fica tipo, por isso que essa flama mi, minhas pessoas essa flama mi ma criar. Para mim tá falava straight, eu falo, não, aquele é mentira, aquele que até existe. Você tem diretor ba sala, tudo alguém, é, foi diretor, é que assim não. Diretor gosta de mim demais, sabe? Era, era ex-diretor de escola técnica. E, e, e gostava de mim demais. Para mim, falei, diretor, aquele que só estou ali é tudo falcatrua, é tudo action. Vai tudo action, tudo aquele só tá act. Mano, bu, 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 fin, bu para na désimu anu, Yeah. bu ka sa pensa na faze kes últimus dos anu li Pode na ser, Merka? pode ser. Sabe, tene 25 anu, pode ben skola di adultu. Yeah. Pamodi alvês ta ten sertus formason ku pode, pamodi mi N foi CDL. Pa N dja troka, N ta lenbra kantu ki N baba skola i es pidi-m diploma di désimu sigundu. Yeah. N tive ki ta ba manda pidi na skola, ma manda, bu ka ta atxa ma é bon bu tirmina pelu menus désimu sigundu? Pode ser. N ka ta fla sim, n ka ta fla não, n ka ta fla talvez, pode ser. E ta fika em aberto, pode ser. Yeah. Ma mundu oji em dia é kili ki es dia li N saba li tanbe ta fla Gerson Tubar, N ka sabe si N elabora-l dretu whatever, modi ki pesoas ta toma-l. N fla ami, ami N ka ta odja ma skola é uma inportanti pa bu ser omi na vida. N ka ta, N ka ta É odja. kuza ki N ta fla nhas irmon senpri. Nha irma, nha irma é bon alunu dimas, nha irmon nen pur isu. Ma tipu, é kuza ki N ta fla senpri, skola é kaminhu más fásil. Si bu kre pa bu vida ser más fasilitadu na un parti, skóla é kaminhu más fásil. Bu tene kómu entra na un formason, bu tene kómu bai universidadi, bo ku ten universidadi bu ten otu otu tratamentu, infilismenti é si ki ta funsiona. I é más é kaminhu más fásil. Kaminhu más difísil é ka ten skóla, ka ten nada, bai ku so ku knowledge, pa algen kridita na bo. Ó ku ten skóla bu ten un papel pa mostra, ó mi ta faze kel-li, dja bu mostra, dja bu prova, má ku ka ten kómu prova ku ku papel bu ten ki ta prova ku ason. I. I pa pesoas akredita na bo pa da-u xansi é más difísil, óki ka ten skóla. Nton, kel-la ki N ta fla tudu jóven, si bu krê kaminhu más fásil na bu vida, si bu krê fasilita bu vida uns 45 pur sentu, ba skóla bu studa ser dotor, injinheru. Dja sei kual é. Não, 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 não. Ele vem fa, não, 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 não. Nhos ba skóla si ka nhos obi kel LP, LP sa da sopa de oru, sopa de na skóla, pa mi, pa mi un big, I don't know man, 4 anu na skóla, credo. Ami ka, yo, pamodi tipo ami ten irma, irma, nha irma sta na skóla, si nha irma la skóla N ta fika triste pamodi tipo, E ta fasilita-l se vida bué boi, ta fasilita ave mesmo. Imajina si N tinha skola gosi li, nen skola N ka ten e valor ki N ta dadu, imajina si N tinha skola, N sta dotor gosi li. Abo bu ta faze kes bu video la, bu ta dja bu é videógrafo, bu é tudu kila, nunka bu ba skola? Nunka. N ta kridita ma ten algen ki dja ba o memu kursu ki bo, formadu, tudu kuza, tudu kes kuza la, mas e ka ten kel prátika. O ki ben na realidadi, bu trabadju Ma midjor ki di sel. Ma el é ten diploma. Yeah. Ma é ki teni prátika. É prátika ki ta mata. Prátika ki ta mata. Yeah. Mi mprendi na YouTube. Exemplo, Alex também let's say mi el pensa ta expandi kel companhia li. Tem um alguém ku diploma, mas se trabalho ka sa muito é, é ka tem prática. N ta prefiro hire alguém ki ki sabe faze na prática. Exatamente, yeah. Nton, prinsipalmenti li na Merka, N ta atxa ma é un país, bu ta entra dentu di un fábrika, pur izénplu, i si bu trabadja dretu, bu da bon kabidal, bu ta subi dentu del, bu ta bu ta ti ku ta fika xefi, sen diploma, sen nada, bu nze ningen, bu ta ganha bon dinheru. Na Kau Verdi kila ka ta funsiona. Kau Verdi. Na Kau Verdi diploma. Na Kau Verdi ten ki ten diploma, ten ki ten papel, ou nton ten ki ten fidju di algen ki konxe. Sinon bu sta. Ten ki ten padrinhu, si ke sta fla. Si ka padrinhadu dja fika. Si kre pa más bon ki tudu algen. Sa bon, mano. Kel-li ki é podcast. Um diálogo assim. Yeah. Sempre si ki N ta odja ma Não, não é podcast é. papel. Sempre Podcast, si ki N- podcast é ka entrevista. Pessoas, deixa eu ver. Tem entrevista, Tem tem podcast. entrevista, tem podcast. Ok? Podcast é outro conceito. É um conceito tipo, não está papia, mas não está hoje. É aquele que é conceito de podcast. ok? Yeah, é um Pra eles conversa que entendem não mal. podia tinha fora câmara, é um conversa que não podia sala, na sofá de minha sala, lá te tinha ele. Que não tive ele ontem na live. Ma, yeah, que não Tinha. tive ele ontem na live. Mas uma coisa também que não nota, cabo-verdianos tem, hoje é que me cubou no ali, nós é jovem, cabo-verdianos botou de um podcast de brasileiro, americano, esse é open para se papia qualquer tema. Qualquer tema que tem, yeah. E esse papia, esse que tem medo, pois essas experiências de vida, claro, na câmara. Nós é mais pequenote também. A nós, no, pessoas não está da frente de câmara, não está frisa, nunca está abre boca para falar tudo coisa e whatever, você entende? So, a mim tá atxa ma podcast é um game que sta virgem na Cabo Verde. Yep. Esta, kel kuza ki bu sta faze, es sta virgem na Cabo Verde, kel motiva, Yep. ka se txeu pessoas sta fazel, ma na É mi Brasil, ku é bom, é mi. na Brasil, na Brasil, na Merka, sta tudo algen ta fazel, é um kuza nice e é ta sirbi pessoas mesmo. Podcast também é um game também ki sta virgem na Cabo Yeah. Verde. Ken ki ta fazel? É Oracy e kenha mas? Oracy tem artista também, Oracy, Oracy. Oracy você fixe, sabe lá. Exemplo pa nu xinta Já pa estive nu lá, estive lá. Já estive na No Oracy. início, mas para pessoa de trabalho. Marketing, é que check. Oracy, Que queria era falar um quanto cegante. tempo atrás? Quanto tempo atrás? Ah, quer dizer, um ano, 2 anos. Ma Um ano e tal, que Um dura. ano e tal, right. Foi tipo na uns inícios, yeah. Ma pamodi ki bu ta fla ma nu ta xinta frente câmara, nunca ta consegui ter um podcast e um Não, é para uma, diálogo. é para uma, tipo, que tem pessoas assim uma boa para deixar alguém à vontade para falar, oh, não está tranquilo, você entende? Então chama podcast Mocking the Flow. Alguém estava a tentar parecer bonito na podcast, vai? Deixa eu ver se tem aquele coisa lá, porque está a ser bom ou não. Está a parecer bonito para alguém gosta de mais ainda. Porque está para pequeno, porque está para Aquela que tá porque está funciona. mata cachorro. Porque está falando, dá na cachorro, mata, larga, lamanha caminho. Porque está falando que ela parece pessoas que se curtiu, é. Só podcast alguém também para parecer bonito, você. O que que é aquela? Podcast É é para aquela. mostrar. Você tem que estar super, super consciente, mas tem pessoas que sabem odiou, infelizmente, e tem pessoas que que sabem ter um- gosta de bom demais, sabe admirou, sabe começa a seguir o trabalho, que ele tem que ter em mente. Mas o que não está fazendo crioulo, pelo menos a podcast que minha hoje, é pessoas que também tá vendo um peixe que às vezes nem cai. Nem que é, Tá a ser falso, tá a ser, ah, melhor Que ser até humano consigo que ser tem, é esse frente tem uma de câmara. knowledge, só mentira, você. É complicado. Nunca tem Tenta nem... fala, sou correto, palavra, sou bem Exatamente, apropriado. para poder fazer coisas que alguém criou, óbvio. Bonito. Não. Então hoje aquelas entrevistas na show da manhã, então hoje aqueles, então fala, aqueles jornalistas lá, para que te relaxa, para que está frisado, você, Ah, podemos conseguir. Então fala, não, aquela é muito wack, mano, É que relaxa. assim deve ser que essa Uma fala- pergunta que você faz. Descontrair. Descontrair, fazer pergunta normal. Sempri ki N ta odja kes kuza la, for some reason, N ta odja ma si N sta ta faze kel Ah, bo entrevista, ka na show da ma N manhã, ta ma staba algen ta más relax. Na show da manhã algen ta sta si. E 2 anu atrás N kumesa e pa ke? Bo bu ka siba la zona mas ta grita. N ta repara-l, N ta repara-l, N ta fla, yo relaxa, é un pergunta ki sa faze. Sim, tudu skrebedu, tudu, tudu ta kuza, tudu adiantadu pa ba papia, pa pode ba bende kel pexi spesial, ah, mi é fixi. Não, mo. Vida, vida às vezes é um merda, bu tem que ta admiti ma é, ma bo também é bué. Se vida é merda, bo ka é merda, go relaxa. Yeah, yeah, yeah. Às vezes bo é bom alguém, go, mas às vezes bo é fudido, tem que ta admiti. Tem que ta descontrai, bo pui pé na travon pa bo fla, não, ami é um ser humano tal, N kre ser tal, mas ainda N ka txiga lá, N tem que ta admiti ma mi às vezes ma mi é bosta. É normal. Exatamente, bu tem um lado direito, tem, Tem lado mariado, yeah. Bu ka perfeito, E depois, e depois, chanfou. Cada um alguém te de uma maneira, eu. LP. É incrível, cada um alguém te de uma maneira. Viggs gosta de chamar me fixe, a boa de chama me mauec. Você entende? Yeah. Bu filho é pequeno, de fala assim, ah, tio. Mas tem outro puto fala, ah, pô, pô, Você entende? É diferente, é diferente energias que você transmite, independentemente do que você quer transmitir em si, mas você acaba para transmitir diferente. Anyways, uma, é recepção, é que a transmissão não. Você entende? É que aquele que você tra, chama assim, é que aquele que você fala, é aquele que alguém ouve. Yeah, Você tem exatamente. modo que alguém tomou ele. Você? E tem um grande música, tá sendo meu caderno de Pina, é um jovem na América, ele tem teu sucesso. Ele tá canta, ele tá canta sabe próprio. Teu pessoas estão olhando nas suas coisas online, estão olhando na te julgando para que que estão online, já não houve feedback dele, ou oh, ele aquele, ele aquele, aquele. Mas a hora que você convive com ele, ele é um alguém super nice, super tranquilo, super assim, Excepcional, né? Você sente sabe junto com ele, boa energia e que te transmite. Voltando ao assunto ali, muito bom. Modo que você está hoje a Samir de li 10 anos, Samir com seu projeto Motiva. De 10? Damn! Mas, let's say 10 anos, mas tinha menos, 5, 5, menos. pô. Yeah. 5 anos. Então, hoje, então, hoje é um projeto que está conseguindo ajudar comunidades, um projeto que consegue entra nas escolas, entra nas universidades, entra na... Para mim, o foco mesmo é, é, é jovens, jovens mesmo, que, quem que sabe é jovem, é jovem próprio. Para começar a mostrar outro lado, você, para mostrar bem. Minha fala, esse man, esse man falou dias na, na minha live. A minha fala para minha target. Não tem um target, boom. Que é pessoas de onde mim bem, que é mesmo vivência, você entende? Que é pessoas com mesmo menos oportunidade, você te entende? So, me que é quem é target, mas infeliz, quer dizer, infelizmente, I'm sorry. Felizmente, então consegui chegar a muito mais alguém. Felizmente. Então, mas minha trabalho principal é mudar mentalidade de jovens. Porque tem que ser bandido. Não tem muito alguém que não consegue tá falando, é um é que é um crítica, é mais um só uma análise que se faz. Não tem muito alguém também podcasts, entrevistas, blá, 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 que era bandido, que bacadia, que sai, essa papel tipo, ah, mosca, é, está na street, blá, blá, tiro. The brag, the brag Esta about mostra me, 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 me tipo, esse cara mostra mesmo rapino. Porque tu é que arrependimento, não é esse? Yeah. E jovens também que até hoje. Você entende? Jovens não pode ser bandido, não pode matar uma criança sem ser alguém. O que é completamente errado de aquele mensagem que aquela mensagem tipo não, acabou de chegar lá, se uma galera lomba tem projeto, nunca experimentar. Gata foi, oh, está fudido mesmo. Está fudido, está miseriado. Canhos baila. Que é lá que te, é que ah, e ah, não. É o é que é fudido, é fatela. Acabou aí para lá e para lá. Mi é um jovem, um único jovem, né? Que acabei para nenhum tipo de influência que tem. Gata fuma, gata bebe até hoje. Gata, gata, gata julga ninguém. Cada quem tá faz vida. Mas não acredita, mas um, mas um que é pouco de minha zona, principalmente, a mim que é pouco consegui buy straight. Que consegui buy sem um vício, sem um nada, que está tranquilo, tipo, ah, não sei fixe, não sei barato. Não sei pouco. pouco, pouco, pouco. Respeito, rapaz distrito. E esta mora para ser respeito. E depois, a hora, e a hora que eles entram naqueles vídeos lá, bom, nem a ponto de vista, tinha o colega para trás, se estou gel. E tinha o colega para trás, te check ele. Então, se que agir de certa forma, se que mente que ela, eles jamais, muito desta mente se vai morre. Yeah. Testa morre de aquela forma, mesmo que se troca, mas para morrer se importa com o que que ses manos se fla, cozer, mas que pode parecer like a bitch, se mata flado, na, bitch. Mas esse, esse tem que ter muito que respeito, que esse que ele tough, tem que morre. Yeah. E, which is wrong. Falando dentro daquele ponto ali, não sei tem um diálogo, coisa que tá chama te leva jovens a entra na bu ta atxa ma un kuza modi di bo é un bon material ki pode ser uzadu pa privini jovens di entra na vandalismu, na dilinkuensia? Bon, ami, sima fla, ami i otus munti, mi é ka úniku, mi i otus munti jovens dja nu vivensia, dja nu odja kuzas ki Era pa nu sta la. Ami, sima N fla, é 99 por sentu di xansi pa N serba bandidu. Kel un ki ka era. Mano, N tinha tudu xansi tanbe pa N serba bandidu. Nha zona tinha tagi a vontadi. Por isu ki N ta fala, N ta fla, no, é ka mi no. É ka un kuza ki, ah, ami, no. Nos é munti, bu sa intende? Yo, txa-m fla un kuza li. Tixa, N odja bu komentáriu. N ta lenbra un bês ki Tixa, un sinhora na Monti Vermelhu, el é mamá di Monti Vermelhu. Tudu algen konxe Tixa. El ta bendeba agu na xafaris. E kria tudu nos txeu. N ta lenbra un bês, Tixa, ki nu fazeba un atividadi ki ba poba kazalata ku monti pa poba pas. N ba gravaba son la bu kaza, N ba gravaba rapaz son la bu kaza. Un nice memória. Bu fazeba kumida, sa tudu rapaz la na festa, na pas. Bu faze un grandi trabadju, Tixa. N ten txeu admirason pa bo i bo é un mai pa mi. Na zona monti txeu algen ten admirason pa bo, N ten serteza. Un abrasu, nu sta djuntu senpri. N obi dja bu komentáriu li, LPDA, Deus Guardou ku txeu saúdi i lus. Ago pasan kel sena li djan flal li na kambra. Un abrasu nu sta djuntu senpri. So ya kuze bu ta atxa ma kel trabadju ku ta fazi la ma é un nice forma di poi pesoas pa ka entra na kel vida? É sima fla, djan prezensia txeu kuzas, é gera, é fakada ta dadu, é droga ta konsumidu, é tudu kuza ki ten pa odja, mi ku kuze ku 15 anu di idadi. Bu sabe, ku 15 anu di idadi N vivensia tudu kel kuza la, bu sabe. Era un un tokinhu, era un ditalinhu pikinoti pa N staba na kel mésmu kaminhu, pa N staba na kel mésmu meiu. N ka ta sabe si é falta di koraji, N ka ta sabe si kuzê, má N ta kridita, N ta xinti ma é un dizeju di ka disepsiona nha avó. Pa N ka ta krê pa mamá ba buska mi la skuadra, pa el ba fladu, ah, bu fidju, N oia bu fidju na béku ta fuma, N oia bu fidju drogadu na rua, ô moku na rua detadu. Bu ta ntende? N ka ta krê pa el obiba. Pa N ta Se sentimentu é valiozu pa mi. Pa stória di mi ku nha avô é modi? Mi staba la fóra, nha nha mai éra jóven, N ta staba na rua ku ta brinka ku mininus, eu eu ba ta obi kel kuza, algen fika ta fla-l ma N sta la fóra na rua, e bai ba buska-m. E da se vida pa e kria-m, bazikamenti, pa el perde, bu ta perde monti kuza pa bu kria un mininu, bu sabe. Nton, mi mi ka éra se responsabilidadi diretu, mi éra se netu, mi ka éra se fidju. So, e panha-m e faze-m se fidju. Di, di un tantu forma ki N tinha tudu kuza, oi. Tudu kuza ki un mininu podia tinha, N tinha. Jeral. Bu sa tene jeral mesmu. Nton, era un vontadi di ka disepsiona-l, di ka fa, i, i lu, bu fidju, undi ki sta? Pa e fa, sta prezu. Ou pa e fa, nau, Samir i, i móre. Bu sa tende? Pa, pa bandidesa, N pode móre otu kuza. Nton, N ta atxa ma kel-la ki foi kes maior motivason pa mi, pa N ka txiga la, bu sa. Nton, é un kuza ki ka tudu algen ki ten. Tem pessoas ki ka ta ama ses pais na kel sentidu la. Nu ta fala, ah, nha mãe, N ta morre pa nha mãe. Kel Não, não, morre pa bu mãe é pouca morre di bandideza. Você entende? É pouca del desgosto, pouca del sofrimento. Você entende? Kel-la que é a maior prova de amor que pode dar bu mãe ku bu pai, você? Quem que tem mãe com pai, quem que tem avô também. Maior prova de amor que pode dar bu avô. Ka bu entra na bandidez, ka bu entra pa kel caminho lá. Ser um alguém maravilhoso. Independentemente que sociedade ta fala assim, nah, bo é, bo é wack. Es ten kel kuza la. Ami rapaz é kustuma, N sta djuntu ku nhas amigu, es dan, yo, kual é? Puxa la. N fla, nah, mi ka ta faze isso la. Ah, ben ué, ki kuza ki você perde? Você tem tipo, imagina, guys. Tipo, imagina, eu kustuma sta na ambienti si, rapaz fla, yo, nhas ka ora ku Samir di li, ma el ka ta sirbi pa nada, ka ta fuma, ka ta bebe, kuzê ki es ta fla li? Você entende? N responde, N fla, N ta kume, sima kabalu. Você entende? Nton é kel-la, N ta atxa ma E dipôs influência txeu mo, influência foda-se txeu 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 txeu. So bu ta atxa ma é bon nton la na Kau Verdi pa izisti un pesoa ki ta fala, ki ta motiva pa bai na skolas pa pa di vez en kuandu pa pa motiva jovens? Super, Ta fazedu timi di anto li na Merka timis ta kontrata pesoas ki ta motiva pa fala ku jugador. Yeah, no bu ka ta odja, sima sa fla, guvernu ka guvernu sa kaga, kel-la é un kuza ki é sertu né, guvernu sa kaga e nen na notísias ora para kes ka kre da. TCV ka ta da kes notísia la, ten da só Record, pa é un tilivizon indipendenti. TCV ka ta da, e ka ta da kes notísia la, TCV ta sukundi, ma kriminalidadi dentu Kabu Verdi sta un kuza di otu nível. N ka sabe ken ki ba férias anda mo ki xinti, e problema ki rapaz ta pazigua tanbe pamodi pulísia na kes tenpu ta fika más runhu. Pamodi pa ka bende, pamodi sa fau. La dentu, é sima bu sta dentu di un kaza tene bifi, ma algen sta na da nhos é fixi, nhos sta ta ri. Ningen ka ta seba nhos ten gera dentu kaza. Nta é mesmu kuza, Kabu Verdi é si. La dentu tudu sta fixi, sta trankilu, sta brum, sta brutal. Pamodi na ténpu ki pesoas ta bai, es ta pega, es ta omenta siguransa. Óki ki pesoas sai, es ta diminui. Es ta dexa, es ta diminui, es ta dexa sima ki staba. Nton, bo bu ka ta nsiu é kela pamodi bo dja bai féria ningen ka mexeu. Ma si algen la ki ta sai di porta si kaza, minha vizinha dadu ka subai dos bes frenti kaza. Frenti kaza ta sai rapaz ta toma kel ki é di sel. Bu sa ntende? N tene munti amigus ki nu kria djuntu, n ka ta fla amigus, mas é konhesidu mesmu, ki nu kria djuntu ki sta fitxadu oji, sta na kadia pamodi influensia. Bu sa ntende? Ten munti tanbe ki era pa sta la ka sta, ki é nhas amigus tanbe mas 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 pertu. Ten nha irmon tanbe kria na un bairu fudidu, sta fendi. Nha irmon ka ten, nha irmon é lonji di kes di krimi, kes nha irmon ne, nha irmon é swag, el ka ten nada a ver ku kes kuza la. Nha irmon é un algen tãu di pas ki kes kuza la nunka el ka nen pensa, bu se. Nton, N ta fla-u, ten monti jóven sima mi ki ka bai pa kel kaminhu la. Nton, é kes jóven la ki nu ta trabadja-s, nu ta da-s feraménta di fala ku kes otu jóven. Bu seta? Sima ta fladu, un pexi sagradu, un pexi stragadu ta straga kel otu, ô nau? Nton, mi ta atxa ma tanbê un pexi tanbê si gia kel otu pexi fóra redi tanbê ta konsigi. Bu seta? Kel-la ki é nha ideia. Izatamenti. Samir, bu tene algun pontu ki bu ta dizejaba pa nu tokaba nel ki ka foi tokadu li? No pano ki no pode bai mais Era, era aquela, era de, era de delinquência. De delinquência. E pa não para de dar protagonismo a pessoas que está na bandideza lá que bem rabida com vida que bem da direito. Que lá para dar protagonismo, isso tá bom. Gosto de dar protagonismo aqui que nunca que estive lá, que dá alguém direito, para pôs como holofote, para pôs como exemplo para menino. Independentemente de que alguém se pensa ou não, que ele sempre foi uma ideia, tá continua a ser. Já está bom de trazer Algen ki staba na dilinkuensia, ki dja sai di la, filismenti, muitu ben pa bo, pamodi bu ta moreba, ki ta ben gosi pa ben motiva mininu. No. No. Bo, bu sa intende? Ô ki staba na dilinkuensia i ki pa ben motiva. Bon, si u rapendi di kuzê ku staba ta faze. Kel-la sa fla, ma dja sta bon di kes algen la, dja es da fixi, dja es da tudu ses kontribuison, sta bon. Gosi eu piga ke ki nunka ba la. Ki nu tene monti algen, enpresárius, monti algen ki nunka ba pa dilinkuensia. Ok. Ki tive xansi tanbe, di mesmu bairro ki mi ben, ki oji tanbe algen dretu, ma nunka ka bai pa kel kaminhu la. Nu ten ki ta da-s olofoti tanbe, leba-s pa podcast ba papia tanbe. Kuze ki N sa ta odja li, sen ser dos joven ki kria na un bairru di dilinkuensia, ma ki ka Ki ka entra. bai, N tive tudu pa N entra na dilinkuensia. Mi rapaz ta banka baxu nha porta, Nton? ta fuma ganza, dja un é tiru baxu nha porta, dja un é kasubori, tudu kila pertu nha kaza, ma nunka N bai pa kel kaminhu la. Por exemplo, kel é un grandi exemplo, você. E kel nu tene dos li, nu ten dos li sim. Se kre entra em contacto pa nu Mano, manifesta. bo, e N odja Wise poi un comentário li, uh, e fla ma, ma Wise, what's up, e G? fla, e fla ma bu ta, ma bu, ma bu ta da freestyle, ma ta No, Wise gon, Wise gon, n Wise ma, n guarda, n fika ku mágua del gosi. Wise, xa fla li sim, pa tudu algen obi. Wise fika ku mágua del pamodi? É un kuza ki mutu algen ta fla-m tanbê, dja N ta salienta, i Wise ki fla-m primeru, Wise é un grandi amigu di meu, ka nhos intende mariadu, Wise nos é foda-se, desdi kantu ki N tinha kuzê, 14 anu kuzê, nu ta nu ta papiaba si, nu ta nu ta fika ta manda kunpanheru freestyle na áudiu, fudidu. Nton, el é un grandi amigu di meu, bu sa intende, própris mesmu. El fla un séna ki ki toka-m, ki sima N fla nhos, mi é sensível, bai. Nton el fla-m si, tipu, El liga-m, el liga-m sédu, el fla, Yo, kual é kel ki la N sta fixi kel kel? El fla, Yo, dja N odja kuzas ku sa faze i Yo, pera N faze un pergunta. Kes kuza ku sa faze la, e ba tenta bai di tudu forma pa e ka, pa e ka bai na un, you know, pa e ka entra un atritu intelektual ku mi. El fla, Yo, bu ta, bu sta faze-l pa, mi N ta atxa ma bu sta faze-l pa buska aseitason. Ki el fla-m. El fla, N ta atxa ma bu sta faze-l pa buska aseitason. N fika tipo. What? Aceitason di kuzê, boi? El fla, não, mas normalmente quem que tá papia assim é pa ficar de bonito, pa busca aceitação de, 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 de sociedade, pa sociedade fala, não, ele é bom alguém, aquele que ela... Yeah, esse Fala, ma bro, foi- aquela tem- que tá na tem- comida, tem- não, mas... Tem duas formas de boja. Esse ma a mídia é meio diferente do Wise. Melhor que que um hoje um alguém tá faz um coisa uma boa, uh, mim tá gel positivo. Então é que pamodi mi um alguém que ka tem hate, então hate sim tem que lá na mim, mas então check ele. Ó que bem na mim tá para, anda fala, não, para, tem outro Eles lado. chamam, eles Tem, uma cena live, tem se outro chamam. lado lá que me pode hoje. Tem outro lado bonito lá, você faz bom trabalho. A mim na mim você faz excelente trabalho. Continua a fazer. Uh, ka bu desiste, põe força e coragem, bai, pô, ti onde que te dá. Yeah. Não, que ela pertence Na, a na terra. ritmo que eu sou também lá, aquela boca separa. Aquela boca separa, bu ta fazer de uma forma que te toca pessoas. O objetivo é toca pessoas, mexe com pessoas. Independentemente Atenson kela pamodi ki ka pessoas ka ta curti kenha ki ta sta online. Yeah, Es, es, es ka gosta di Esta kenha. ki já Tudu staba, esta algen ki ki já ben staba. fika online, es ta fla ma kre parse. Ma kre. Es ta kria staba la. Es ta kria sta la, es ka sta, es ta xatia gosi, es ta fika ta da Tudu koxi. algen ki sta online kre parse. Ami tomara ki tudu algen fika ta faze vídiu di motivason. Tomara ki tudu algen fika ta faze. N ta atxa-l fantástiku. Yeah. Pamodi na, na internet tem lugar pa tudu nós, pessoal. Ka nhos pensa, ah, e. Internet pode ser ki, ki, ki é un business ki você resolve kria, é un trabadju ki você resolve kria. Nton, sima ki algen pode ba kria un loja, un, un kou di kabelu, un kou di kuza, el resolve na entra na business na internet. So, apoia-l. Yeah, sima Tojo. Simples. Abo tem mos ki txoma, modi ki txoma? Tojo, Tijo. Modi ki txoma kel kaza ki ta poi kabelu na Portugal? El tem un komunidadi inkrivel, acho ki el tem 72 mil sigidor o kuzê kazi. El ta poi kabelu. Imajina, la si kantu kabelu ki el sa poi. Bo sta na brinkadeira, dexa di brinkadeira. Por isso, a minha, a minha propósito ku internet go, é mutu más pesoal ki, ki, ki otu kuza, bu sabe? É un projetu, mutu sima fla, motivo é un projetu ki N ten serteza, é un projetu futuru. É futuru, N ka ta fla futuru, futuru kaminhu pa jovens. N ka ta fla si pamodi ta parse tipo, ah, precisa ser uma. Ma é, é, um, é ta ben ser un ferramenta fudidu pa djuda monti jovens dentu Kabu Verdi. E mudjer, omi, kualker un. Kualker un, kualker familia, kualker tipu di algen. É ta, pa el é un kuza txeu inkluzivu. Motiva é inkluzivu dimas. Motiva é inkluzivu dimas. Fazel pa é ser. É un sena ki tudu algen ta, man, ta resebe feedback di tudu algen, di mai di algen, di avô di algen. N ta atxa ma kuzê ki dja N nota dipôs ki N sta faze nha podcast, dipôs ki N sta más ku nha prezénsa online, é ta ten, ta ben sai monti pesoas di, normalmenti kes ki konxe-u ten grandi xansi di hate. É la ki sta. Kes ki konxe-u pértu bo. Má bu ta ben konsigi toka pesoas di lonji. Kel-la ki é más sábi. I pesoas di lonji é mutu más txeu. Pesoas, dja N resebe mensaji di manus la di Fransa. I LP, bu sta faze bon podcast, bon trabadju, bu sta leba bon pesoas. I N ta kurti pesoas ki N tinha gana sabeba di ses, undi ki es staba. I dja N resebe munti feedbacks like that. Kes feedback la, manu, ka ta dexa-u para. Ka ta dexa-u, ta da-u kel gas más. Ta da-u más gas, ya, ta da-u bon. Xa N responde un komentáriu asin, ami, ami kuza mariadu N ta e faxi. Mina fla si, é ka so fazi vídeo di motivason, é vive-l, más ason, ménus blá blá. Bum! Bu toka nun parti gosi li fantástiku. Bu toka nun parti gosi fantástiku. É sima N fla, nha Ken ki fla maior kel mo. komentáriu la? N ka sabe un é nomi. Eli, modi? Elísia Rocha. Elísia Rocha, ok. Ya. É fa, é sima é fa, é fa ben fladu, é, nu tene txeu algen, sima N flaba li kel óra, ten txeu algen ta ta papia más ki faze, más bla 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 ki ason. Ami si N ta papia más ki faze, era ta, N sta la Kabu Verdi na nha kalor, trankilu, ta ganha dinheru tudu mês, ta faze kuzê ki N ta ama, trankilu. N dizeja más, N anbisiona más, pur isu ki N sta li. Kel-la é mutu más ki papia, é ason, labanta faze. I N sabia di difikuldadi ki sta xintadu ta spera mi. Ma mésmu asin, you know, nu ta da-l ma bedja. Exatamente. Pur isu ta fla ma mi é sensível, kes li ta magoa-m. Yeah, ma sometimes bu ka pode dexa magoa bo. Bon, ami, ami ken ki konxe-m Não, ma ta é all perto love, mi é all sabe love. ma. Esse é all love. Kenha ki. Ami é amor, ami ta raspinga amor. Chase the man sta na casa, haters é sempre. Oh, nha mãe. Dja nu suja kau. Dja nu ka Haters é suja. sempre. Kenha ki sta bu próximo? Ya, Jay, haters é sempre quem, quem ka konxeu ki ta Yeah. hate. Quem ki konxeu ki ta, ki ta ben, pamodi dja sabe di undi ki nhos ben djuntu, ele ka konsigi sai nunka. Bom, ami, ami nhos pode fla koki kuze ki nhos Kobe kre, ma konsedju ami di tudu algen ken perto ki mi ka sabe ma ten mi é ou hustler, ta go faze get it. kel ki kre Dja ta txiga nel. durmi. E fa ku fa ku si oh. Mano, N sta uza kaza banhu real quick, I'll be right Ô back. Elise Rocha, bo sa noia. Elise Rocha ta poi lumi. Não, Elise, Elise, é kel sa fo, a partir do momento ki bu fla, N ka sa ta fla ma ma sa ma sa mau não, sa fo, tipo, sa ta da só la undi ki N kre pa da. Sa fo, a partir do momento ki bu kumesa ta faze un kuza, bu ta kria un respons, kel la ki N fla, responsabilidadi intelektual. Bu ta fase, por, dja N fla, gosi ku N ten ki ta fase. Você entende? Ami dja N, ami gosi dja mi é inpos, N ka pode papia mas di maldadi di fla N ta fazeu mal di pamodi N ta modi ki N ta fla e tudu dia N ta grava tudu dia N ta fala pa nha kabesa bu ntende N ten ki ser un grandi pisikopata pa N fla un kuza pa N ka konsigi fazel bu se e crazy ma dja N ntendeu dja N ntende bu pontu konpletamenti N ama fadja na ki parti la ma dja N ntende otu dja N txiga di ntende otu bes. Yo, vídeo lá que ba, vídeo lá que ba YouTube, esquece. Elise, Tá fronta. Elise Rocha, se kre bu ta pega el gosi li. Essa ali, ó. Ta desconta tudo raiva. Essa pa ali, ó. Elisa Rocha, nha mudjer, mo. Deixa de troço. Nha mudjer que estava ali se sentar. Tá bom. Ainda fica todo vídeo para mandar com show. Ah, ok, ok. Não, já, já, já explica algo, mas já entendi o que você quer falar. Para um cara job, em aquele que primeiro que falou ali, em Yeah, yeah, Eu, yeah. eu, eu falava Quero "Vai, só vai." coçar, tem gana comenta. Não, deixa, boa, agora tu comenta. Me fazer uma pergunta agora, me quer pergunta. Samir, não tem nenhum outro ponto para não tocar nele ou boate banho só para para podcast normalmente é o que eu começo a fazer, que não embala, que vai ser um bom energy, bom assim, tá que fica ali. Mas não tem que ter ali um final para mais e pessoas que se alinham, os hoje GG com o puto de zinha, sem ter Cantor, certeza. já que por dia 3 horas. Ah, vê. Yeah, essa Não tava tá fica começa riba, esses companheiro. podcast. Nós ba suporta lá. Thanks para quem que hoje aquele te filme. Quem que sabe hoje no YouTube, nós subscreve no canal Black and White para modo não tem plano na continua aquele projeto ali. Para teu tempo, nós subscreve no canal. Que não esquece Black and White tem um Poribus, parece amanhã um Poribus está 100% na estrada e não tem estúdio ali que nós pode usar para fazer foto, vídeo, de música. Um, aquele serviço do tipo que nós mesmos nós contacta LP ou Joe Abreu ou Jace também, JJ. Muito obrigado para quem que fica ali até final. Mano, o Wise Flow motor freestyle, tem algum freestyle por aí? Ok, ok, deixa eu freestyle. Antes de, antes de freestyle, obrigado LP para o convite. Era o que você está falando no início, mas eu não estou fazendo tudo diferente. Obrigado LP para o convite, é fantástico. Man Flow foi uma conversa aberta, espero ter mais oportunidade para não bem, para não xinta, para não, you know, fazer contigo. É sempre Mano, bom. porta-se sempre aberto para boa. Ai, Um appreciate jovem that. moda boa, um jovem moda boa, porta-se sempre aberto para boa. Aquele black and white é com coisa, nunca tem aquele coisa de manter ali, no, esse aberto para não ter. Next week, você está pensando novo reino ali. Não também tem e cinco mic, cinco alguém, não bate papo aberto para não dialogar. Dope, que ele é Então, dope. Nunca ouvi te falar de novo reino? Lady Marca, mata ou ser matado. Quem que tem pistola que tem tempo para machado. Te arrebenta comigo. Sempre cima quase fraquíssimo. foi pior. Yeah, então é rapaz que fez o sucesso Novo Reino, back, sorry, back in the days. sabe? No, we're young. A mim young, yeah, a mim rapacinho. Yeah. Barriga atrás. Botou viva JJ, mano, Novo Reino. Yeah, não foi. JJ mesmo obi, Zé, Antônio, obi Yeah. JJ. Não, JJ, moço. JJ. Não, mim obi JJ Antônio. que é pioneiro na, Não, na, na mim rap obi. crioulo. JJ King, só foi mim obi Antônio. Mim obi. Para mim, sabe que tinha. Hã? A mim, quase. De 2000, quase de 2000. 28. Aquele, Falta- aquele freestyle, você sei o que eu sei. Não, antes sim, mas foi agradecer LP para o convite. Obrigado, tudo isso até hoje. Quem subscreve no aquele suporte, que ele tem que ser o maior canal de. Dentro do tem que ser o maior podcast crioulo, ok? Vou dar aquele suporte e tudo alguém que te acompanha vídeo, muito obrigado. Tudo alguém que sabe hoje aquele vídeo de depois. Nós tem que estar job, mas quem tem, nós entendendo direito. Como a mim tá se manflando, expressa de uma forma, you know, but é all love. Bota expressa de boa, bota Minha, ser minha boa. maneira de é, que ela já foi. Copo e filtro. Ser Sempre bom. foi assim, sempre foi assim. Tipo, por isso que me conhece não tá bife. Yeah. Mas yeah, tipo, obrigado para tudo alguém que queria deixar um agradecimento gosto ali para Clyde, meu irmão de vida, Ricardo, Ruben. Então, gosto que sempre tinha cabeça de problema, whatever. Minha mano Vix que está ali, meu irmão, Beto e Kiki, Betty. Creio alguém demais. Inês, que eu sei para ter um freestyle ali, é ter Alguém um demais, canta alguém demais. Amazon, Ok. canta Ah, Amazon. ok. É ter um, se hoje alguém te começa também, não sei despide mais aquele freestyle, linhas que Xandé, põe xandé, perto. xandé, xandé. Ah. Esgueire. Ah. Aham. Rapazinho lá de Vila Nova. Reprova na testa e essa fala de prova. Prova de escola, de vida passa. Hoje em hoje, onde quinta passa, esta flan, calma. Não quer um abraço, um tonto abraça. A minha é diferente raça. Essa fala de cachorro. Que essa chamang de estapor, para morrer de beijo, cabanha zona, ya. Não dá valor, mas esse cadão para trás, então fica Catabeila mas, nunca fala nunca mais. Vila Nova minha zona não tem no coração, mas é teu inveja, rancor, alvenda de solidão. Só de papel dele, foi minha infância, lá quem cria. Às vezes, amor é que o único crê, mas é o único que te cria. Então, independentemente de o que te passa, a vida te passa, aproveita cada momento, cima que é último. Deixa bu marca na vida, deixa um traça. Traça o caminho para chegar na meta. Meta, nunca te codifica. Meta não te viver todo dia. Labanta, cima que é último. Abraça bu mãe, bu irmã, bus irmãos, bu família. Família primeiro. Independentemente, independentemente de bens material que for dinheiro. Love, motiva. Yo, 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 mano, você manda canta também ou não? Bem, que me janjeca, bitch. Idade é seu número, puto é maluco, traz sonhos de papel, pôr na realidade, com pouco idade, já falava antes, essa checa a verdade. Marka entrevista na rádio cidade Nsa repa tin obidu dentu país Fora país Poi nha son moti kabu da bis Fla nha coach gosi é Dotor Luís Entrepreneur me na gata kis kes nota negativu Tudu kes miku Fla-s oji ben konxinha ku biku Nsa konfuzu se Porsche ou Maserati Trabadja ti vizinhus fla nsa na droga ou nsa ta roba Mil kontu na CV ou pa 3 simana Putu dja kria se bazi é forti Nada é ka tinha gosi Deus dal tudu Thank God yo pa nha filha ami é sortudo. Ya minis, obrigado pa tudo kenha ki sisti ti fin. Love. Nu sta djuntu sempri yo. A Black and White Podcast próximo domingo nu ta sta li ku novo reino, rapaz sta ben em faia. Uh, semana ki passa estaba ali tudo ku bom energia pa nem fazeba cena kontisi. Ka da pa kontisi, ma mano, foi muito bom teneu ali. N atxa ma foi um bom conversa. Foi sim, foi, foi maravilhoso. Maravilhoso. Ka kaba ainda tem mais. Tem mais. Parte 2. Portas aberto pa bo yo. Já sei Obrigado qual é. pa quem que fica É ti nóis. gosta. Fé. Obrigado, bye.